Hanco agama geutanyoe ngon gara-gara nyan. Peurgaulan, hanco agama geutanyoe, hanco aneuëk geutanyoe ngon wab mak ngon yah. Aneuëk geutanyoe ubeuet phon sehingga ka rayeuk ka muda aneuëk geutanyoe. Bék jeuet keu aneuëk muda nyang teuga that pajoh sabé uroe nyoe, aneuëk muda-muda nyoe taát mandum. Hana nyoe gampông laén sabé, neumita sabé-sabé biasa bak keudè kan, neumita boh limén boh neupéh sabé nyan pajoh. Peue that neukarat sabé jih. Aneuëk muda nyang teuga-teuga sabé gadôh otak sensor, han patéh neutanyong bak dokto uroe nyoe. Gadôh otak sensor, utak na dua, na utak rayeuk, na utak ubeuet. Utak ubeuet hana jisimiké lé, mama jitipak. Lalée bak sabé uroe nyoe. Han seunang neukalon soe mantong nyang meusabé, cuntoh lôn peugah, teuga that jimeusabé sehingga na toko bubé raya u sapo uroe nyoe. Na sabé gara-gara jeuet keu toke sabé. Cukôp le useuha nyang laén dum ngon péng hareuem. Ibi keu peurumoh, dibi keu aneuëk, ibadat hana jih, ata keudi ibadat ngon péng hareuem meuseudeukah. Mumang aneuëk ureuëng Aceh ngon sabab sabé dum uroe nyoe. Nyan na jeuet keu muda deungon muda kaca minyak angén gata takheun. Uroe nyoe neupajoh sabé masa muda-muda, neuingat singoh droeneuh neumeukawen na aneuëk. Na aneuëk engkau aneuëk sabé. Pikeran aneuëk lagée pikeran sabé, pakon sabab neupajoh makanan péng-péng sabé uroe nyoe. Maka keutugaih teungku bak ureuëng tuha, gampông lôn na cit keujadian meunan kan, geukheun lé Teungku Imum. Peue geukheun batée Teungku Imum? Uroe nyoe kan ipulo sabé ikeue kée keu Teungku Imum, hana iboh nyum kée bacut. Nyang tamong aneuëk agam laén keunoe jak pulo sabé, dikeue iboh nyum, geukheun lé Teungku Imum, nyan daerah lôn teujadi. Geukheun lé Teungku Imum tapeugah pamflet, geukheun lé keuchik tapeugah pamflet uroe nyoe. Aneuëk agam laén bék tamong keunoe, aneuëk muda laén jak pulo sabé gampông geutanyoe, keumah tatipak ih. Kiban na pakat geukheun lé keuchik, cék nyoe. Ikée uroe nyoe hareuem kupajoh gaji. Uroe nyoe hareuem kupajoh gaji, beuka teupeue nyang geukheun lé keuchik. Pakon jeuet keu hareuem, hana kuteugah sabé uroe nyoe. Geuceurita bak lôn ureuëng nyan kiban teungku ék paih bak droe nyang keu daerah lôn ideh. Paih neupeugah pamflet keudeh meuhai patéh. Aneuëk agam laén, aneuëk muda laén meutamong gampông tanyoe pulo sabé uroe nyoe kon bak aneuëk muda gampông droe teutalét. Tayue lét bak aneuëk muda gampông droe. Maka uroe nyoe peusan lôn keuhai adoe meutuwah nyang muda-muda gata mantong uroe nyoe. Bék that tapeuturot aneuëk muda chip nyan uroe nyoe. Walaupun sinoe hana, kadang-kadang trok na nyang hawa keuneuk meu'en ka hana meu'en lé. Nyang aneh poh 3 malam geubeurangkat geuwoe beungoh. Seumayang suboh tan, nyang aneh that peue watée toe-toe seumayang suboh geumeungon, sang nyoe kadak-kadak seumayang suboh taéh ha. Watée ka seumayang suboh pakai éh kan beungoh. Meunyoe kon wéng chip, watée ka toe seumayang suboh jak taéh ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شافعا له يوم القيامة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah bak awai phon meureumpok geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe. Sigeunab pujoe saban syari tapuwoe keu sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe beusama, sehingga ka troh bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Maksud dan tujuan hana laén, yakni memperingati lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera uroe ngon malam, malam ngon uroe tameudoa teuh bak Po, tameugadée teuh bak Po, beulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera geutanyoe meudoa teuh bak Po, tameugadée teuh bak Po uroe ngon malam, beutrok keupada al dan sahabat droe nyan seukalian nyang ka lheueh neubantu peujuangan Rasulullah dalam neuba agama Allah. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera kepada para alim ulama, baik ulama nyang awai atawa ulama nyang akhé nyang mantong sidroe sapat teuk dalam bumoe nyoe sibagoe labang dunia. Penghormatan kamoe nyang pertama sekali kepada Pak Geuchik gampông geutanyoe nyoe, beserta tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat dan tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Selanjutnya, penghormatan kamoe kepada Ketua Pemuda gampông geutanyoe nyoe beserta Waki Kepala Pemuda, beserta teuntera-teunteranya, yakni aneuk-aneuk muda nyang laén nyang ka troh bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Juga penghormatan kamoe kepada geng-geng preman-preman nyang na lam gampông geutanyoe nyoe, lam gampông Kling Meuria nyoe. Nyan juga na cit penghormatan lôn tuan bak malam nyoe, bék ipreh di bak jalan treuk. Lôn boh horeumat cit keu ureuëng nyan, meunyum that, sabab nyoe hana aneuk muda keumah teuh, hana sisapeue. Maka nyan juga na penghormatan lôn tuan keu ureuëng nyan. Penghormatan lôn tuan kepada gurée geutanyoe bersama, Teungku Imum Meunasah, beserta gurée-gurée lôn tuan, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan kepada cerdik pandai nyang na lam gampông Kling Meuria nyoe. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah bak malam nyang sangat mulia nyoe, nyang ka neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, mulai dari uroe Sabtu phon sampai baroe malam nyoe, sehingga ka akhé acara geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Malam nyoe tapeugét Maulud Nabi. Acara cukup meriah, cukup lagak dan cukup hayeue takalon bak pandangan mata, ubé raya acara. Panggong mantong ubé raya, bunoe geupeugah lé keutua peumuda bak lôn neugok-gok teungku panggong malam nyoe. Lôn peugah han keumah nyoe binoe panggong soe keuneuk gok-gok. Cukup luwah panggong. Bubé raya panggong jatah malam nyoe keu lôn tuan peugah haba, keu lôn peugah haba malam nyoe. Soe cit peugah haba, Abdul Somad jatah, teuma lôn ék cit hana peue cit. Ka lôn ék malam nyoe. Keuneuk lôn peugah hase acara malam nyoe nyan hasil daripada persatuan ureuëng tuha ngon aneuëk muda nyang na di gampông Kling Miria nyoe. Ngon gara-gara ka meusapat ka beusatu saboh kheun ureuëng tuha ngon aneuëk muda, haselah acara bak malam nyoe. Dak meudeh han keumah. Nyang keujeuet ureuëng meuiman, deuh bak Allah ureuëng nyang meuiman cahya lam até, maka lagak that ureuëng meuiman. Hayeue that ureuëng meuiman deuh cahya bak Allah, deuh cahya iman. Boh ka ureuëng inong karu lagée peue ka lheueh penghormatan keu ureuëng inong. Eh? Gohlom. Ma. Boh ka keu ureuëng inong nyang ka trok bak teumpat nyoe penghormatan keu droen beurayeuk that nyan bék neuwoe-woe. Nyoe teungeut neuéh. Pokok jih bék neuwoe. Nyang ka mangat até nyan ka? Oh, nyang ka pat. Nyang penting até ka mangat ka pat. Ureuëng meuiman na cahya iman lam até sehingga lagak that watée kalon lé Allah. Rupanya leubeh lagak lom ureuëng meuiman andai kata meusapat ureuëng meuiman nyan beusatu jinoe bak peugét Maulud Nabi. Bak peutheun agama meusapat beusatu nyan cukôp that indah lom. Maka neutuléh lam Dalail Khairat, ingat lôn tuan, kadang nan dalail gampông tanyoe hana lom kan? Ukeue mungken na. Meutuléh sinan saboh tulisan neudeungoe. Na meudeungoe keunan? Oh, neudeungoe peue neutuléh lam Dalail Khairat baténeuh. Faddurru yazdadu husnan wa huwa muntadhimun, wa laisa yanqusu qadran ghaira muntadhimi. Peurmata cukôp meuhai yuem. Peurmata cukôp lagak, cukôp meuhai yuem, walaupun saneuk-neuk hana meususon, leupah that meuhai yuem peurmata. Rupanya meunyoe peurmata nyan meususon lagée manék, lagée taloe takue, leubeh brat lom meuhai. Neuteuoh manék? Hah? Lôn tanyong bak ureuëng inong, manék na neuteuoh? Kon mak nék neuh. Manék nyang na bak takue droeneuh. Nyan uroe nyoe meunyoe peurmata nyan tacok tapeugét lagée manék tasuson, cukôp brat meuhai yuem. Pakon? Sabab ka beusatu, ka lagak. Rupanya ureuëng meuiman meunan cit. Meunyoe ka meusapat ibeudôh cahya iman, cukôp that lagak, cukôp that hayeue. Peureuséh lagée peurmata nyang lôn tuan peugah tanyoe. Apalagi peurmata itam. Nyan nyoe peurmata itam leubeh brat meuhai keutimbang peurmata putéh. Lagée honda nyang warna itam ngon honda nyang warna putéh. Na tom peureunah neujak bak dealer moto, dealer honda? Na neujak? Nyan nyoe neutanyong warna itam cukôp hék imita, ipeugah nyoe hawa keu honda saboh warna itam, uju-uju han keumah bang nyoe warna itam payah neucok keudeh buleuen ukeue. Meuhai warna itam keutimbang warna putéh, meunyoe ureuëng itam, Allahu a'lam, hana teuoh nyang teugantung ureuëng. Nyoe ka? Ladôm mata meunoe droe geuitam. Hawa peurumoh geuitam beusaban ngon droe, watée geuék linto ka abéh lagée. Neucibayangkan nyoe. Meunyoe droe geuitam, geumita peurumoh galak nyang itam, watée geuék linto cukôp gura hi. Ladôm droe geuputéh galak peurumoh nyang warna putéh, adapun galak peurumoh nyang warna itam ka lagée ék teucak jue kan? Na nyang lagée nyan sabab hawa ureuëng hana teuoh ureuëng. Boh kon nyan peureulée lôn keuneuk peugah inan. Lagak that ureuëng meuiman nyoe ka beusatu. Tapi, apabila ureuëng meuiman nyoe hana meusapat, hana saboh kheun neukalon boh peue teujadi. Nyoe neupeurasa keudroe lôn peugah nyoe peukon treuk ureuëng meuiman saboh saho nyan neupeurasa, neudeungoe beupah lôn peugah. Meunyoe ureuëng meuiman saboh u laôt, saboh u krueng, hana saboh kheun maka neukalon peue teujadi. Nabi neukheun lam saboh hadis, "Al-haqqu bila nidham yaghlibuhul batil bin nidham." Atra nyang beutôi tapi hana persatuan akan kalah ngon atra nyang salah tapi na persatuan. Kafé teungku lôn peugah bak droen cukôp bersatu uroe di Pancô geutanyoe ureuëng Islam. Meusapat kafé nyang ka tateupeue lé geutanyoe kafé nyan paléh that hana dimeuiman keu Allah, salah awaknyan. Tapi dimeusapat uroe nyoe di Pancô geutanyoe ureuëng Islam, neukalon hana patéh. Allah neutuléh lam Quran sinan neutuléh lé Allah, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," kheun Allah. Kafé han teungeut di éh malam han mangat dipajoh bu sigohlom di Pancô agama geutanyoe, sigohlom geutanyoe tatamong lam agama awaknyan han mangat dipajoh bu, han teungeut di éh. Maka mangat that ipeukaco geutanyoe ureuëng Islam. Sabab tabiat ureuëng Islam biasa han geutueng ata droe, neukalon lôn atô saboh boh, eunteuk neupeurasa. Hai mak neungieng beuh. Eunteuk neupeurasa keudroe lôn peugah nyoe peukon. Tabiat geutanyoe ureuëng Islam, apalagi ureuëng Aceh teungku han tatueng ata droe. Geubeudôh sidroe ureuëng agam óh watée beungoh geujak lam umpung manok. Geuba kantong saboh geukalon boh manok 10 boh itu cukôp raseuki. Geukheun bak manok, "Raseuki that kah, hana rugoe kubi umpung peukan, umpung gampông kubi keu kah ka toh boh 10 boh." Geubuka keureutah geulhuk u yup punggong manok. Geucok boh manok 10 boh geubeudôh geuba u keudè. U keudè geuba, untuk u keudè 2.000 saboh geupeubloe. Óh trok u keudè geupuwoe boh manok Australia, ka bangai ureuëng Aceh. Geupeubloe boh manok Aceh, geuteuba boh manok Australia, ngeut maté geutanyoe Aceh. Abéh ngeut, abéh bangai. Peubloe boh manok Aceh, óh teungoh ka puwoe boh manok Australia. Idroeneuh nyang inong-inong. Hana tueng lé adat ureuëng Islam. Nabi neupeugah hana bi pakai keubeue. Na neupakai keubeue lé meukawen. Keubeue neudoh mak. Keubeue, keubeue. Eh? Neudoh keubeue ka? I Nabi geupeugah ka manök beudôh le bék ka pakai keubeue. Beudôh geutanyoe pakai keubeue, pakon tapakai keubeue? Iya teuh hana makanan. Manök watée beungoh bai treun lam umpung dibongkar ék leumo saboh dihe ngon aneuëk 15 aneuëk likot droe manök ipajoh umpun. Pakon ragu teuh keu raseuki uroe nyoe. Neumanök beudôh le aju bék ya aneuëk. Geujeuet lé ureuëng han geumah ku nyang susah kamoe ureuëng inong ureuëng agam pane na trép udang garam keudroe. Ka meunan takheun nyoe ureuëng inong kan? Ada peugah bék, na peue teumah saboh teuk, nyoe teumita nyang agam saboh teuk. Seuneubeuet bak mita-mita nyang agam, lapan boh ka aneuëk inong mandum. Nyang maté keu ureuëng inong. Ya kan? Neumanök aju beulolo bék ya neuh. Bék sép dua pungo saboh ipok lé moto saboh som noa neuh watée meuninggai. Beulolo ju neupeugét aneuëk hana peue ya neuh. Hana tueng lé ata droe ya neuh keudeuk neuh keubeue treuk droeneuh. Nyan droeneuh ureuëng inong nyang galak-galak keu lakoe gob, nyang kon geuyue lé Nabi, hana geuyue lé Nabi, tapi nyang galak neuh keu lakoe gob, lakoe droe kon neuh na karat keu lakoe gob. Kon cukôp aneh nyoe kan? Maka neuboh akai brok nyan. Nyang keujeuet lôn peugah di lôn geutanyoe lé kafé pat keuleumahan geutanyoe, ipanco agama geutanyoe, nyoe saboh boh neupeurasa lôn peugah. Nyang peurtama ipanco agama geutanyoe dikalon lé kafé teungku rot toh di lôn uroe nyoe. Rot makanan uroe nyoe teungku ipeurusak aneuëk geutanyoe. Makanan teungku neuteuoh makanan Pizza Hut. Pizza Hut neuteuoh kon nan keuhom lôn hana teuoh kheun lé hut lé hat. Peue meutuléh nan? Hah? Hom, bak droe nyan kirém baca-baca. Nyan nan payah takheun tapajoh. Hah? Pizza Hut neubi keu aneuëk. Nyang aneh lom makanan dideungoe lôn peugah, hamburger neuteuoh óh tapajoh meuhambo teuh. Nyan payah tapajoh tabuka babah ubé plôk cét. Meunyoe na igoe palsu lakée idin igoe palsu bak tanyoe. Han tatueng lé teuk teuka tanyoe, makanan ureuëng jameun, neukalon makanan ureuëng jameun nyan neutanyong bak ureuëng nyang udeb thon 70, 50. Nyan na ayah-ayah geutanyoe neutanyong teuk peue makanan jameun. Lôn atô makanan jameun ngon tingat ni teuma. Makanan jameun kan sidroe ureueng inong watèe beungoh, aneuk miet na lapan di rumoh. Watèe beungoh geujak bak keurupoh iték geulhuk jaroe yue punggôi iték. Watèe geulhuk boh iték saboh geukheun bak iték, iték paléh saboh ka toh boh. Ijaweueb lé iték, "Ap, ap." Na tom. Na tom ijaweueb lé iték meunan watèe neulhuk jaroe yue punggôi iték. Peue ikheun lé iték? "Ap, ap." Ikheun ka, lhuk laju jikheun. Ngon kucoh keu bak jaroe. Saboh itoh boh. Mubayang di ureueng inong nyoe saboh itoh boh kon keumah teuh aneuk lapan cukôp le aneuk, seumpat deuh aneuk keumah teuh aneuk jai pula. Geubeudôh ureueng inong geucok boh iték saboh geupéh u siblah. Geuduek ureueng inong ateueh geuleungku, geuleungku awai. Nyang na mata nyan keunan. Geuduek ateueh geuleungku geucok u siblah. Geukue u. Watèe geukue u geucok boh asam bacut, geuboh capli bacut, bawang bacut geupéh. Watèe geupéh geureundang, óh watèe lheueh geureundang iteubiet ubé beuleuen 15. Lapan jeuet pajoh ngon yah ngon 10 jeuet pajoh iték. Nyan makanan ureueng jameun. Dudoe ka leuho. Watèe ka leuho geukheun lé peurumoh keu bak lakoe hai. Nyoe kan nyan teuk iwoe aneuk miet hana makanan pakriban. Peue hana breuh ka lheueh puwoe. Ka ciluk mantong lam pang breuh. Peue geupuwoe dua boh mok neupuwoe breuh dan neukot teuga neupajoh bu. Teuma kiban? Peue pakriban cok cangkôi. Cok cangkôi, cok umpang tajak u glé nyoe. Geujak laju geucok cangkôi, geucok umpang, geujak u glé keudeh geukalon na tanaman saboh bak peue kheun meuurat jih. Óh lheueh meuurat na duroe, peue batée neuh jané. Han neupatéh neutanyong bak ureueng tuha-tuha. Geukueh janeng teungku han hase tapo janeng u rumoh, hana tapeugöt, hana teunoh cara peugöt, keumah ma teugatai babah. Cok janeng puwoe bak krueng geudong-geudong janeng nyan engkai lé ie ka gadôh gatai. Puwoe u rumoh reuboh. Óh lheueh geureuboh geuboh bu bacut iwoe aneuk miet, "Mak, na bu." Buka keu mak na lam ganot. Watèe buka, janeng lagèe ma geukat-takat laju. Le that ka peugah haba, ipajoh lé aneuk teungku watèe pajoh pampung teubiet geuntot, sehat, geuntot alami. Nya. Nyan makanan ureueng jameun. Dudoe óh watèe ka meugreb, ka watèe meugreb geukheun bak lakoe sang han keumah nyoe, breuh pidan, man kiban cara, sagée keunan, ka peugöt umping-umping, ka peugöt sagée, bah ipajoh lé aneuk miet ngon troe. Geupeugöt sagée. Ka meugreb geupeubeuet aneuk miet, óh lheueh geupeubeuet aneuk miet, rupanya aneuk miet ka deuh. Ilakée seunek lé aneuk miet. Ipeugah bak mak, "Mak, peue tapajoh ka deuh tanyoe teungoh malam?" Eukheun lé ma pisang wak ka na ka peudeh apui. Apui ata nyoe hana kompor payah proh. Meunan taproh apui teubiet peue kheun nyan asab rot nyoe. Teubiet nafah geutanyoe. Teubiet nafah teurelikot meupungguk-pungguk teuh. Óh lheueh geureuboh pisang geujampu ngon u. Geuyue pajoh bak aneuk miet bacut sapoe, geukheun lé ma, "Hai, bèk abéh kapajoh kah beuh, ka keubah keu kak dua boh. Silap ma tatakak abéh." Nyan makanan ureueng jameun. Nyo kah? Ka nyo? Jinoe hana lé ata nyan. Ka abéh tabé makanan-makanan nyang hana berkualitas meuseue sehingga bangai aneuk geutanyoe, ngeut aneuk geutanyoe, geupeugah lé teungku ai takat lé jih ba. Imeudakwa ngon teungku bangai aneuk. Nyan rot makanan. Nyang keudua dipanco Islam uroe nyoe neukalon beuh. Rot segi pakaian aneuk geutanyoe uroe nyoe neukalon aneuk geutanyoe nyoe. Kadang gampông tanyoe hana lôn peugah gampông gob. Isok luweue li neuh han tajeuet kalon. Luweue li pakèk neutuoh luweue li. Neutukri. Nyan luweue li 'oh takalon pha lagèe trieng, ubeuet pha, tan malèe meucut. Nyoe takeuneuk peugah rangkang blang, jangan roh tacok pha jih, tapike rangkang blang, wali meunan rangkang blang. Binoe pha. Ipakèk pakaian kaphé. Nyang aneh lom nyan nyang muda ka meuhat nyang tuha beuh. Neukalon nyang tuha-tuha ka umu 40 aneuk beukana geupakèk lom luweue li badan ubé gajah. Bubé raya badan lewat ikeue aneuk muda, ikeue aneuk muda ka lewat gajah. Gajah lewat ukeue, gajah saré, ikheun lé ureueng nyoe hantom tajak saré, ka keuh takalon gobnyan mantong wali ngon gajah badan, bubé raya badan tan malèe geuh. Ka tuha mantong paléh. Nyoe lôn peugah kon keu ureuëng gampông tanyoe, ureuëng gampông gob, ureuëng gampông tanyoe hana. Taat that lôn kalon gampông tanyoe, beda that gampông gob. Kon patéh taat lôn peugah meunoe, taat gampông tanyoe ka. Ilôn barosa lôn jak beulanja daerah nyan bak keudè Bang Nana, meunyoe hana salah nan keuh kan. Teungoh lôn dong-dong geutanyong di ureuëng tuha tadi, "Teungku, pat gampông droeneuh?" Lôn peugah Iklim Ria. Oh, Iklim Ria keuh nyan, man keuh nyan ureuëng Iklim Ria nah jamaah suboh. Peunoh meulasah, lé peunoh watée nyan jak. Peunoh meulasah. Teuma ilôn watée kheun ureuëng Iklim Ria meuri beungéh keu bacut. Alah ya geuh. Meunyoe geupeugah ata ureuëng nyan kong keumabéh droeneuh gak peubrok gampông geutanyoe. Beuneuteupeu gampông geutanyoe, meunyoe neupareksa uroe nyoe na kubu-kubu aulia gampông geutanyoe beuh. Maka ureuëng droeneuh bék neupeukhek gampông, pakon jiboh lorong Teungku Mane sagoe jih meunyoe hana teungku gampông nyoe. Pakon lôn tanyong bak ureuëng droeneuh jiboh lorong Teungku Mane, walaupun kadang-kadang paléh ureuëng gampông, tapi gampông nyoe taat lôn ulang sigoe teuk, bék keumah ma dan pok cot lom teuk. Iboh lorong Teungku Mane, tapareksa na kubu aulia lam gampông nyoe, na aulia lam gampông nyoe, beuneuteupeu bék neupeugét paléh lam gampông. Óh neupareksa rata sagoe na kubu aulia, maka ngon nyan neuh mangat neuudeb lam gampông. Neuci keu pareksa neupeurasa nyoe peukon lagée lôn peugah eunteuk. Neupareksa rata sagoe na bak kubu-kubu nyang awai, kadang na ureuëng nyang meulumpoe deuh aulia, han geupeugah, han geupeudeuh rata ureuëng bak geutanyoe, han geupeudeuh. Sabab hana paih teuh seumbahyang tan sapeue tan pane geujak peudeuh aulia. Ya kan? Nyan nyang peureulée lôn peugah rot nyan teungku, rot pakaian dipanco agama geutanyoe uroe nyoe. Nyang aneh bajée lom neukalon bajée sikrek dipakék bajée dalam bajée gamis, bajée sikrek taloe pakék luwa. Bajée aneuk miet, bajée Spiderman, na tom pernah neukalon Spiderman kolor luwa pakék kah? Na, na neungieng? Bajée Spiderman kon kolor luwa. Nyan meunyoe lakée lé aneuk bék that neupeuturot keumah, antuhai pakék kolor luwa, malée droeneuh singoh. Anco agama geutanyoe uroe nyoe teungku meunyoe han neupeutée. Nyang keu lhée ipeuanco agama geutanyoe lé kafé, neukalon. Rot peurgaulan uroe nyoe cukôp beubaih aneuk geutanyoe, cukôp that aneh peurgaulan aneuk geutanyoe uroe nyoe. Ikeue ma, ikeue mata ma uroe nyoe dicok aneuk teungku lé aneuk agam bangga geupeugah nyan nyang keu nyan nyang nyoe linto. Ipeugah lé gob ka. Aneuk droeneuh kukalon baroesa iba lé agam. Bék kapeugah kon-kon kah keu aneuk lôn, aneuk droe ka tô. Macam geujak peugah keu aneuk gob, aneuk droe hana ka tô. Aneuk lôn i rumoh ipakék rok hantom pernah ipakék luweue, rupanya kon aneuk nyan trok lam ruangan, itamong lam WC lam ruangan, dipakék luweue diboh rok. Kon paléh aneuk nyan. Beungéh keu ureuëng peugah, pajan hana beungéh watée imé dabeuh ubé pruet lôn, gata lôn kheun. Watée ka imé dabeuh ubé pruet lôn, barô neuh neukiem droe, oh nyoe lagée man lagée teungku jih peugah. Nyoe uroe nyoe neupeugét malon. Neukalon ngon hana kon neuci peurasa keudroe ka? Mulod ata geuyue di Nabi. Uroe nyoe dibeudôh aneuk droeneuh peugét mulod i rumoh, ditelepon agam, jipeugah bang neujak keunoe rumoh, meunyoe hana neujak droen hase sang mulod. Watée kupajoh bu duroe sang ilup lam babah ku. Neujak bang. Beurangkat si agam nyan ba saka sikilo, ba ubuk kupi siôn. Ka itijik lé, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Piôh keu yah jih." Iduek si agam nyan ngon si inong cukôp gét inan geukheun bak ma, "Hai, bèk ka jeuet-jeuet beuh. Bah urusan awak nyan dua, geutanyoe bak dapu ideh." Geubeurangkat gobnyan bak dapu, tinggai aneuk dara ngon agam sinan bak mi neujaga eungkôt, kon keumah mai pajoh eungkôt, meujan-jan tatôb ngon peue nyan ngon talam, kon ideh mé pajoh lé mi. Takeubah keu lakoe wai buet jih. Neubiarkan aneuk uroe nyoe, ikeue-ikeue droeneuh ipeuet maksiet bangga aneuk uroe nyoe neuka aneuk. Hanco agama geutanyoe ngon gara-gara nyan. Peurgaulan. Maka Nabi neukheun lam saboh hadis, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Wa kana abuhuma Yahudiyani wa Nasraniyani." Tiep-tiep aneuk nyang lahé lam bumoe nyoe lahé lam keuadaan suci, hana meudosa mubacut pun. Uroe nyoe pakon aneuk jeuet keu Yahudi, pakon aneuk jeuet keu Nasrani, nyan gara-gara ma ngon yah jih. Gara-gara diikot lagée ma kheun, diikot lagée yah kheun, yah ngon ma nyang peurunoe sehingga jeuet keu Yahudi, jeuet aneuk uroe nyoe keu Nasrani. Ngon wab ma ngon yah. Boh lôn tanyong bak droen ka. Aneuk miet SD na tan kalon ék noe ateueh tanoh? Na tan neungieng mak? Nyang ubit-ubit mantong na tan neungieng? Nyan óh takalon rot likot tapike 17 thon ka. Iboh beudak 6 inci. Iboh lip 5 inci teuba lip. Tapike lé geutanyoe aneuk dara 17 thon, óh tacukeh ka glah 6 SD. Tatanyong bak jih, "Soe po aneuk kah?" "Aneuk pulan." "Soe pungui keuh?" "Ma pungui." Ma nyang pungui, neuturi ma kan? Nyang ka jeuet-jeuet keu ma. Ma nyang pungui aneuk lagée nyan, soe pungui nyoe kon ma? Ipasoe teungku atra nyang hana jeulaih uroe nyoe keu aneuk tu. Rusak aneuk geutanyoe ngon wab ma ngon yah. Maka ureuëng jameun geuwasiet bak aneuk. Neuk meutuwah, meunyoe gata neuk keuneuk bahagia, lôn peugah neuk meutuwah bak gata, uroe tajak sikula, malam tajak beuet neuk beuh. Nyoe nafsu gata keu bahagia donya akhirat, uroe neuk bék tatinggai sikula, tajak sikula, beurangkat jak sikula. Teuma nyang beungéh lôn uroe nyoe kon keu ureuëng droeneuh ureuëng gampông laén. Nyang beungéh lôn uroe nyoe sidroe ureuëng geumabéh gak jok sikula aneuk miet, tapi iéleumé agama hana geupeurunoe bacut keu aneuk, Allah hana ituri, Nabi hana ituri, ma hana ituri. Geumabéh gak jok sikula aneuk miet uroe nyoe. Iwoe aneuk miet geukheun, ikheun dan aneuk ma. Geupeugah lé ibu geubloe bajée baték. Lusa iwoe lom mak. Geupeugah lé ibu geubloe pakaian baték. Geubloe luweue baték, ija baték, ban saboh tuboh kahi baték aneuk nyoe. Hana taturi lé toh badan toh baték. Dub nan geumabéh bak sikula, meunyoe jak beuet luweue, luweue beukah geujok keu aneuk. Meunyoe honda, honda beukah sila. Meunyoe seumpat ujeuen keu tamong ie lam sila, bai duek jih kon basah kolor-kolor, tok deh, basah teungku-teungku. Keujadian 3 minggu nyang ka u likot na teuingat neuh mak? Keujadian di Aceh Teungoh na meubayang neuh? Hana. HP kupeucok BJS phon, dah HP. Ha? Keujadian barosa di Aceh Teungoh. Sidroe aneuk nyang beunama Asmaul Husna, cukôp lagak nan, tapi kon buet mapa, mapa lahab. Asmaul Husna kan cukôp lagak nan, tapi buet mapa. Peue keujadian batée neuh diuse ma i rumoh, ihai biduek lé ma i sajan. Pakon jeuet keu meunan? Geukheun lé ayah i masa udeb ayah neuh. Singoh neuk meutuwah watée ayah ka meuninggai, ayah wasiet bak gata rumoh nyoe saban-saban gata duek ngon adoe bék tapeubloe beuh. Rupanya ibeudôh jih ikheun mak-mak. Surat nyang na bak droen neujok bak lôn mak. Kutakot gadôh teuikab di tikoh nyang keu jih tikoh. Digantoe keunan jih. Dibeudôh yue teubiet ma i rumoh iba u peungadilan. Geuceurita lé mak jih lagée nyan, geukheun lagée nyan hai keu nyan. Aneuk lôn nyoe lôn jok sikula keudeh u Jakarta S3. Tapi uroe nyoe S3 nyan ngon S3 nyan itipak lôn uroe nyoe. Ngon nyan ditipak lôn uroe nyoe. Tapi han geuleueng doa lé mak nyan, doa nyang brok keu aneuk, pakon sayang geuh keu aneuk han geuleueng. Weueh geuh keu aneuk. Teuma teungku beungéh neuh keu sikula, lôn hana beungéh keu sikula. Nyang peunteng beujeuet iéleumé agama, dak neujak keudeh u Jeupang hana masalah, hana beungéh ku. Nyang beungéh iéleumé agama, Allah hana ituri, Nabi hana isuson, neumabéh uroe nyoe nak jok sikula. Nyan nyang sakét teuh uroe nyoe. Allah beungéh, Nabi beungéh, lôn meunan cit beungéh ku cit malam nyoe. Neujok sikula beujoh-joh, tapi Allah beuturi uroe nyoe, Nabi beuturi, neupeuturi bak aneuk ata nyan, dak neujok-jok hana peue. Hana masalah dak nak jok beujoh. Meunyoe Allah ka ituri, Nabi ka ituri, han sesat lé aneuk uroe nyoe. Almarhum Abuya Mudawali, aneuk gobnyan kon profesor mandum. Ka nyoe, aneuk almarhum Abuya Mudawali, profesor mandum, takheun lé geutanyoe peue jeuet teuma han sesat geujak sikula, han pakon, ka malem geuh. Ka malem pane sesat. Beumuphom ilée iéleumé agama, neujak jok ho, nak jok, nak jok keudeh. Habibi cukôp carông ureuëng, Habibi. Habibi cukôp carông ureuëng. Neuturi Habibi kah? Habibi peue han turi? Habibi Indonesia hai tueng u Jerman keudeh jak rancang pesawat. Bak saboh watée sakét Habibi. Ka masa tuha, ka uzor, karab meuninggai, dipeusan aneuk-aneuk meutuwah. Ayah neuk ka tuha, ituléh lam buku, keunan Habibi ngon Ainon ilôn hana kunonton filem nyan. Na neukalon Habibi Ainon? Ha? Cit nyan buet neuh, peue han teuma. Ka nyoe. Meutuléh inan peue ituléh, lôn jikheun kan. Uroe nyoe jikheun. Peunyesalan lôn uroe nyoe kan. Lôn carông that iéleumé donya jikheun. Tapi nyang seudeh that lôn uroe nyoe masa tuha lôn, lôn peusan bak aneuk-aneuk meutuwah kawoe siat aneuk ka kalon ayah. Ka peungon ayah siat aneuk ayah kadang-kadang meuninggai. Ijaweueb lé aneuk han meurumpok, "Woe ayah, lôn teungoh na kuliah ideh mantong." Meuninggai Habibi lam keuadaan aneuk hana sajan, sajan peumbantu meuninggai Habibi. Nyan, gara-gara aneuk hana neujok peundidikan agama uroe nyoe habéh neuh. Hana neusak lam até aneuk soe droeneuh uroe nyoe. Han meubayang singoh neuh watée meuninggai na isah lé aneuk la ilaha illallah. Soe nyang sah bak punyueng droeneuh? Hana meunyoe kon aneuk nyang na jok peundidikan agama uroe nyoe. Hana aneuk nyang sah bak punyueng droeneuh mak. Neukheun mak meutuwah la ilaha illallah. Watée mak karab meuninggai dijak aneuk disah bak punyueng. Watée ayah karab meuninggai dijak disah bak punyueng ayah. Meuninggai ileueng doa. Dimeudoa keu mak ngon keu ayah nyan pat aneuk seulaén aneuk nyang ka tajok bak beuet keudeh. Ituoh jih cara meudoa. Boh ka na mantong dideungoe lé? Ha? Na ka? Uroe nyoe neucok saboh adak bangai-bangai aneuk kan? Neuba laju keudeh u dayah. Jak ngeut-ngeut bacut neujok ju keudeh u dayah. Na soe meudoa neuh keudroe watée maté neuh. Kon ramé aneuk miet geutanyoe nyang teuéh-éh nyoe ka? Peue lom aneuk miet nyang meunari bunoe cukôp hayeue-hayeue, cukôp lagak-lagak, ilôn ibeudôh bulée lôn kalon. Ibeudôh bulée ku cukôp seumangat nyan ka aneuk geutanyoe. Aneuk ureuëng geutanyoe mandum ka? Nyoe taék ureuëng tuha ék tangieng. Ha? Bansa hawa lôn kheun malam nyoe, nyoe kon, Cik Nani lôn ék sigoe, jeuet geukheun lé Cik han geumah, geukheun lé peunonton, kamoe meulakée idin ku. Tapi aneuk geutanyoe cukôp seumangat bunoe, nyan pakon hasil keureuja keuras Cik Nani bak teuh lôn ngon ureuëng-ureuëng nyang laén geulet aneuk miet geupeurunoe tanyoe. Nyan nyoe aneuk miet nyoe uroe nyoe hana jaga keumah ma singoh aneuk miet nyoe reuloh meunasah. Aneuk geutanyoe bandum nyan bunoe nyang ék keunoe. Neucok saboh neuba u dayah keudeh. Ngon dituoh meudoa keu droeneuh watée meuninggai ngon ituri droeneuh. Ngon isusoe droeneuh ituri yah, ituri ma, ituri gurée. Sabab droeneuh han sanggob neupeurunoe dalée bak keudée kupi neuh droeneuh dalée neupeugah-peugah haba neuh. Neucok neuk kajak u dayah kah saboh. Droe kah han sanggob neupeurunoe lé ba tasai sanggob neupeurunoe keu aneuk neuh limong droe nam droe rumoh. Neuci jaweueb ék sanggob neupeurunoe. Peue jak peugah han bacut han kudeungoe. Pat neupeurunoe? Meunyoe droeneuh han sanggob neuba teungku. Neuba bak teungku neupeugah teungku nyoe han keumah ipeukaru ma sabe i rumoh. Adék ipeukaru kon beukah igoe isoh adék nyoe neucok keu droe teungku neupeurunoe beumalem teungku. Urusan droe teungku ék kupike lé jih saboh bateue that jih tuwang that klo maté tulo jih han jih teupeu. Watée han jih teupeu geujok teungku. I teungku watée geubeuet payah kap-kap igoe. Geupeubeuet lé teungku, geupeubeuet keu hana jeuet-jeuet aneuk miet, pane na jeuet teuma neuh. Ureuëng jameun bagah jeuet ibeuet aneuk miet lôn peurunoe droeneuh kon lôn yue peubuet, nyoe ék neubeuet neupeubuet. Ban na aneuk kan geujok bak teungku ah. Hana tuwoe keu teungku, peubuet keunoe kah. Hana tuwoe keu teungku. Bak dayah-dayah kan teuingat lôn neutanyong gurée geutanyoe, teungku geutanyoe. Óh lheueh geujok aneuk miet bak dayah geujak, "Abu, nyoe pat Abu na breueh barô bacut, neupajoh keu droen Abu." Ureuëng nyang keumawe geupeugah, "Abu, keukaôi kon buroh eungkôt saboh kon neucok keu droen nyoe paak roh Abu, teuma keuba keu droen mulo." Geupeugah bak Abu kan, "Dudoe toh lom Abu, neucok capli dua boh keu droen, buku meukaôi beuna boh bubé raya, neucok keu droen neupajoh Abu." Dudoe ka meusapat lam dapu Abu, cukôp le inan na boh trueng inan. Na boh trueng cawi, na boh trueng tupat inan. Macam-macam inan ka na gulée bacut sapo. Rupanya lé Abu hana bulo ka geupajoh keu droe, nyan nyang hayeue that Abu. Eh mak, lé abu-abu dayah watée tameuseudeukah geutanyoe hana geuôt keudroe geuh. Ban geukalon cukôp lé geuhôi jinoe, "Hai agam, keunoe, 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 keunoe. Keunoe Abu, eungkôt paak cok peusi, pané ata ku kah ba, ata yah kah ba." Teuma nyoe capli cok. Takun. Ibeudôh aneuk miet digoreng aju, na nyang goreng teungku, na nyang reundang, macam-macam kai peulaku inan pajoh baju teupeu. Na leubeh keu Abu, leubeh Abu, puwoe keuma keuh. Trok bak keuma geuyue puwoe. Nyan ma aneuk miet jok bunoe. Nyan bagah jeuet ibeuet aneuk miet nyoe ék neupeubuet, tapi teungku hana peureulée sabab ata nyan. Jameun teungku ureuëng nyang paleng carông kan bak geudidik aneuk. Nyan aneuk bubena nyang teuéh-éh nyoe ka. Uroe nyoe geuteupeue umpama jih bahwa Abu Poya Pasi geuseumeubeuet daerah peue umpama jih takheun nyoe daerah Lam Ujong. Geuba ju aneuk miet saboh. Ban geuba aneuk miet geuba bak Abu Poya Pasi, "Abu, nyoe sinyak lôn Abu, cukôp tunguang, cukôp bangai, nan cukôp lagak kuboh, tapi bangai tulo Abu jinyoe saboh. Salam ngon Abu." Salam ngon Abu geubeureukat. Neumeudoa Abu siat jih beumalem. Carông aneuk teungku. Dudoe geuteupeue lom troh Abu ulée ti umpama geupeugah, "Abu, nyoe aneuk lôn sigam nyoe Abu meutuwah kupeugah bak droen bateue that jih Abu, neupeurunoe bacut Abu. Neumeudoa bacut Abu beugadôh akai bateue nyoe." Geumeudoa lé Abu, malem aneuk. Nya. Nyang ka jeuet lheueh tajok aneuk bak teungku, teungku hana toe deuh. Beungéh teungku-teungku. Neumeungon ngon teungku. Nyoe surah ureuëng Aceh kheun nyoe tameungon ngon ureuëng pandé, adak pih han jeuet keu pandé parang, ija kon buco teuh cit ka. Toe ngon ureuëng pandé, nyan ija buco teuh. Tameungon ngon ureuëng nyang meukat minyeuk wangi, han jeuet keu toke minyeuk wangi, minyeuk wangi wangi teuh. Nyoe neumeungon ngon teungku, adak pih hana neujak beuet, ihôi cit teungku, hana patéh neutanyong cit nani ho ka cit. Pat cit geuh. Keu cuntoh barang untuk keu iéleumé. I kamoe barosa mujak u Nagan Raya ngon cit nani. Untuk keudeh kon i kamoe ka salam doa salam ngon lôn. Ikheun laju bak cit nani, neupiôh teungku, cit teukeujot geuh. Neupatéh han neutanyong bak cit. Tingat cit beuet hana kujak kayue peuteungku sidroe kunyoe. Teukeujot cit, beuet cit, lôn kalon keu likot ka beuet sang cit, lôn kheun. Neupatéh neutanyong bak cit. Watée kamoe jak u Nagan Raya kayue peuteungku cit, tingat cit han keumah kayue hôi teungku, ka keu cit lagée ié lagée na ju. Tameungon ngon teungku, ihôi teungku di tanyoe, tameungon ngon ureuëng paléh, paléh tanyoe. Pajan neuh peureulée keu teungku, watée ka susah neuh peureulée keu teungku. Ka na masalah neujak bak rumoh teungku, na balée saboh, na dayah neujak lapor bak rumoh teungku. Rumoh teungku ka lagée kantô polisi. Peunoh ngon buku caratan masalah nyoe peugah keunoe, sidroe ureuëng inong geujak bak teungku geupeugah, "Abu." "Peue na, Kak?" Geutanyong lé Abu. "Alah, Kak. Alah, ya Abu, ék kupike lé pakon," geutanyong. "Lakoe lôn kan teuoh keudroeneuh." "Hai pakon teuma lakoe droeneuh?" "Keu ka teungku teuoh keudroe lakoe lôn." Geuhnyan lom geuulang. "Nyang keu pakon lakoe droen?" "Hom ka teungku teuoh keudroe lakoe lôn." Geujaweueb lé Abu, "Hai, Kak, donya nyoe droen kan teuoh keudroe kah?" Geubalah jaweueb, "Donya nyoe kan teuoh keudroe droeneuh." Hana geupeugah-peugah, barô droe geupeugah, "Hai Abu meutuwah, i lakoe lôn neuh cukôp brok akai, meunan salah bacut kon. Inoe ju geupeuduek jaroe geuh, paleuet limong kuaji lôn. Teuma na ubat bacut." "Keu Abu ubat hana laén nyan. Neuwoe u rumoh kon, eunteuk poh 2 malam. Kira-kira linto peuboh ka lôn tanyong linto peuboh geuwoe keudè. Meunyoe keudè 20 boh jong ku, péng hana. Kucit tuléh sabe geuh nyan. Jam-jam kupi hana boh-boh, sabe tuléh, tuléh beuh. Duek bak keudè meunan ka poh-poh karak-karak wéh, ka tuléh beuh, sabe tuléh. U keudè sabe, tuléh sabe. Kon cukôp hék deungon ureuëng agam, kon bangkrot keudè gob gara-gara nyan. Sabe tuléh watée na péng, bloe keudè laén meukaci, kon cukôp peucah teuka. Geumutang bak keudè nyoe. Nyoe beukateung-beukateung brok ureuëng Aceh. Óh seb geumutang han seb lé tuléh nan geubeurangkat watée na péng bloe keudè laén kon tasipak 12 aki. Utang hana bayeue-bayeue. Cukôp hék ngku. Nyan peukateun paleng brok. Geupeugah lé abu nyan, "Meunyoe lakoe neubrok akai, kira-kira poh padub woe lakoe?" "Eunteuk poh 11 malam, Abu." "Meunyoe poh 11 malam kon neucok Quran, eunteuk neubeuet Quran. Óh lheueh neubeuet Quran kon kira-kira gobnyan ka toe ngon rumoh, neuleueng doa, neumo, 'Ya Allah, neubi lakoe lôn beumubah beugét akai beutamong syeuruga.' Neumo, neuklik." Beugeudeungoe lé lakoe tapi. Gét abu geuwoe rumoh geuturi seumayang watée poh 11 malam lakoe ka tu'oh honda. Honda lagée sinto su makon jaga aneuk-aneuk gob. Aku watée ka woe lakoe meudoa ju. Geubeuet siat kira-kira ka toe honda lakoe geusadaqallah aju. Óh lheueh sadaqallah geuleueng doa, "Ya Allah, mubah lakoe lôn, beugét akai ya Allah lakoe lôn." Geudeungoe teungku lé lakoe kon doa peurumoh rhot ie mata geuh. Geubeudôh, geuék u rumoh, "Eh, hai peurumoh meutuwah, cukôp meutuwah, ka peumeu'ah desya lôn peurumoh, eh, ka geumeuwawa dua, ka geumeuwawa peue nyang teujadi nyan urosan droeneuh. Ilôn pane kudoa." Ka nyan. Nyan ubat. Nyang keu tasusah barô beurangkat nibak teungku. Meunyoe seunang hana beurangkat nibak teungku, kan cukôp hék geutanyoe kan? Nyan solusi jih, beutoe ngon teungku bagaih jeuet ibeuet aneuk neuh. Beuneuturi teungku, meunyoe meunan han jeuet ibeuet neuh aneuk. Ho ka lôn peugah haba, hanco agama geutanyoe, hanco aneuk geutanyoe ngon wab mak ngon yah. Aneuk geutanyoe ubeuet phon sehingga ka rayeuk ka muda aneuk geutanyoe. Gata nyang muda-muda, uroe nyoe anco generasi muda geutanyoe pakon hana ipeutheun agama, hai tem jak beuet aneuk muda gampông laén ngon aneuk muda gampông nyoe na sa dua lhèe peuet na lôn kalon lam nasa. Laén lhèe gadôh lam gampông Keurungkong. Lhèe ho dum. Beujeuet keu aneuk muda nyang peutheun agama, neuceurita lôn, nyoe jeuet keu ileumèe keu lôn dan keu droeneuh nyang deungoe. Ho nyang muda-muda, dua krèk deuh nyang muda-muda, ho ka dum. Na deuh nyang muda-muda. Na ka? Nyang ka lheueh meukawen peuet boh aneuk ka muda lé, bèk muda-muda droe. Lôn ceurita keu aneuk muda. Lam surat Ashabul Kahfi neuceurita lapan droe peumuda. Nyoe salah na gurèe lôn teuk, na teungku geutanyoe Teungku Zubaidi, tatanyong teuma bak gobnyan teuk. Lôn atô nan ureueng nyan. Nyan wajéb neupeurunoe keu aneuk miet. Nyang peurtama nan ureueng nyan adalah Muksalmina, Tamlikha, Nainunis, Martunis, Saryulis, Zunnawanis, Falyastatyunis, Rayyan, Qitmir. Nyang kuat lapan droe ureueng nyan. Aneuk muda nyang peutheun agama. Keujadian nyang aneh luar biasa di kota Rum bak watèe nyan, ureueng hana lé meuiman keu Allah, beungéh keu Allah, dibeudôh raja di kota Rum nyang beunama Daqyanus, nyoe hana salah lôn tuan. Daqyanus nyan han jitem meuiman lé ngon Allah, soe mantong han tem peubuet lagèe jih peubuet. Rakyat dipeurintah bandum, ho rakyat lôn uroe nyoe bèk lé meuiman keu Allah. Nyang geupeugah lé Isa nyan salah, uroe nyoe meuiman keu Tuhan lôn. Ipakat meuiman keu patong. Diyusi leumo dum keu patong, seusajian keu patong. Soe nyang hana sie koh takue uroe nyoe bandum. Rupanya lapan droe peumuda nyoe teungku, hana jiteupeue lé Daqyanus nyan bahwa ureueng nyan meuiman, geusöm iman lam dada. Nyang aneh na ureueng paléh lam kawan jak lapor bak Daqyanus nyan, ipeugah lapan droe peumuda nyan meuiman keu Allah. Dihôi u istana. Óh troh istana itanyong, "Awak kah kon pakon mantong ka iman ngon Allah? Bandum ureueng nyang na lam kota uroe nyoe ka dimeuiman keu patong, awak kah pakon mantong ka iman keu Allah? Meuiman uroe nyoe keu patong." Geuseuôt peumimpin watèe nyan nyang beunama Falyastatyunis nyan, peue neukheun lé peumimpin, "Hai, hai Daqyanus, uroe nyoe beukapoh maté kupeugah bak kah, kamoe han meutamong lam agama kah. Beukatak katek-tek uroe nyoe han kupatéh Tuhan kah uroe nyoe." Ikheun bak teuntra, "Hai teuntra, Meunyoe han deumi iman uroe nyoe cok peuthot bajée, buka bajée, beuteulhon. Dipeulhon lapan droe ureuëng nyan, hana bajée lé. Ikheun lé raja kan, kupeugah bak awak kah lapan droe lôn uroe nyoe keuneuk jak musafir. Eunteuk watée kuwoe bak awak kah lapan droe nyoe beuna keuputosan. Peue ka meuiman peue han, nyoe han ka meuiman keumah ma kukeupoh. Dibeurangkat laju Dakianus nyan ibeurangkat jak musafir kareuna memang na saboh keupeurluan. Maka dudoe watée ka beurangkat nyan kheun Falyastatiunis, "Hai, geutanyoe kon nyoe na lapan droe. Cuman kiban, peue pakriban, nyoe ie balek raja keumah tipoh. Nyoe tawoe u rumoh uroe nyoe tacok beukalan bacut sapo. Nyang leubeh tameuseudeukah, nyang tinggai kon keudroe teuh tapajoh eunteuk lam guha." Oh, ka mupakat, seupakat, seupakat bandum. Bandum mupakat bandum, hana nyang hana mupakat. Lagée aneuëk muda peugét rapat, nyoe tapeugét mulod, seupakat, seutuju. Padub sapo seudeukah? 100. Ka seutuju 100, nyang na jok lhée droe singoh. Bunoe seutuju bandum. Padub sapo? 100, na nyang jok 20. Ilôn nyoe nyang na muda, duek noe nyang ikhlas, hana payah tapeutimang lé ikhlas, nyang tapeugah dak hana ikhlas jih, penting seudeukah beuleue. Jok ju 100. Tadai peutimang halah hana ikhlas, lôn 1000 mantong ikhlas, hana payah tapeutimang ikhlas nyan. Oh, tapareksa péng 2.350.000 rupiah. Peue glah kon aqua tapeugét mulod. Oh, lé peugét mulod meumutang trok susah kepala muda, kiban cara watée teupat buku nyoe meukumat utang dikheun lé aneuëk muda, dan tanggong ju kepala muda dan kon na péng. Peue muda na jeuet keu muda nyan, pi gampông nyoe hana lôn kalon meunoe le péng peuet juta. Tham nyoe duek nan péng sang jeuet keubah lôn thô keu. Le péng lôn kalon meunoe kan. Ha, ka peuet juta teuma peue lom mangka duek nan. Ka le beulaku aneuëk muda kan. Boh ka ramé aneuëk muda gampông nyoe. Ho ka kepala muda na meuseureutoh. Ha? Leubeh 50, ha? Berarti nyan peuet juta ka dibagi ju keudroe padub teubiet. Ha, duek nyan teubiet, teubiet enteuk. Seutuju, bandum seutuju. Ka keuh beurangkatlah bak saboh gunong. Rupanya nyang aneh bak geujak bak saboh gunong nyan teungku gohlom trok gunong beureumpok saboh asée. Lé asée nyan pih diikot-ikot laju ureuëng nyan. Ijak aju asée, ijak aju asée, maken geulet, maken iputoe asée, maken ipeurab, geutanyong bak asée, "Pakon ka ikot kamoe kah?" Ijaweueb lé asée, "Hai, ureuëng droen ho reuncana ilée. Kamoe uroe nyoe meupeutimang agama Allah, meupeusiblaih droe bék roh meuiman keu kaphé, bék roh meuikot agama kaphé." Ikheun lé asée, "Neuba lôn meunan sidroe untuk lôn jaga ureuëng droeneuh, droen ureuëng droeneuh, lam guha lôn jaga enteuk." Ijaga lé asée para aulia Allah nyan. Nyang keujeuet teungku, ureuëng nyang carông iseumiké, asée mantong dijaga aulia jeuet keu aulia. Uroe nyoe ureuëng iteunak ulama, iteunak teungku, makon ayo asée ngon ureuëng. Iya kah? Meunyoe na berarti sidroe-droe nyang tinggai bijéh jameun nyan hana habéh. Asée cukup istimewa asée, lôn ceurita keu asée bacut, untuk jeuet neulop kitab Abi Jamarah neuceurita sinan halaman 41, neutuléh sinan keuleubihan asée. Nyang phon peulihara asée beuneusoe boh Nabi Nuh alaihissalam. Lé Nabi Nuh ka hék geudakwah lagée ka tateupeue ceurita 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong nyang na meuiman. Maka hai geuseumiké Nabi Nuh geukheun bak saboh watée bak Allah, "Ya Allah, nyoe hai kuseumiké lé nyoe. Cukup batat kawöm lôn." Man kiban cara kheun Allah, "Peue kiban cara kon leugom keudeh?" Geujak Jibril, "Noh. Nyoe pat na saneuk bijéh kayée, tapula bijéh nyoe." Geujok sibok saneuk biji kayée, geuyue pula bijéh nyan dari syeuruga. Geubeudôh Nabi Nuh neupula bijéh kayée nyan. Rupanya bijéh kayée nyan aneuk neupula seulama 40 thon udeb bak kayée nyan cukup raya. Lam jangka 40 thon watée neupula bak kayée nyan, meusidroe aneuk hana lahé teungku kawöm Nabi Nuh. Meusaboh aneuk hana lahé. Nyan lam 40 thon udeb bak kayée raya nyan meusaboh aneuk hana lahé teungku bak kawöm Nabi Nuh. Di Nabi Nuh lam jangka 40 thon nyan hana teubiet-teubiet di rumoh Nabi Nuh neuduek keudroe. Óh jiteupeue beurita bak kayée cukup raya, dari masyriq sampai maghrib ureuëng jak kalon bak kayée nyang itimoh nyan cukup brat raya. Itanyong bak Nabi Nuh, "Hai Nabi Nuh, peue pupuk neuboh cukup raya bak kayée?" "Peue pupuk urea neuboh cukup raya?" Bék katanyong, "Pane teuma bijéh nyoe?" "Dari syeuruga lôn cok." "Keupeue bijéh nyoe?" "Allah keuneuk laknat awak kah ngon bak kayée nyoe." Rupanya dudoe treun Jibril, neukheun bak Jibril, Neukheun bak Nabi Nuh, "Wahé Nuh, amanah Allah uroe nyoe kon geuyue koh bak kayée nyan geuyue peugöt keupada baterai." Ka keuh dudoe neukoh bak kayée nyan neupeugöt baterai. Nyang aneh neukheun lé Nabi Nuh, "Pakriban tapeugöt baterai, teuma uroe nyoe soe nyang keuneuk peugöt baterai, hana ureuëng nyang peugöt." "Hana peue," kheun Jibril, "eunteuk troh tukang keunoe, trok tukang peuet droe." Geutanyong lé Nabi Nuh, "Hai awak kah jeuet kapeugöt baterai?" "Hai kamoe cit nyan buet, teuma neukoh peugöt baterai kamoe bèk neujok péng, neujok peurumoh sidroe sapo. Peuet kamoe berarti kon peuet droe peurumoh." Nabi Nuh ka geu-, "Ka beureh hana peue-peue, eunteuk kujok peue masalah teuma." Óh lheueh geuiyakan lé Nabi Nuh, ka tuwoe geuingat nyang na aneuk dara saboh sagai rumoh. Kon ka susah Nabi Nuh, nyoe lhée droe trok pat tamita aneuk dara laén. Ka mumang Nabi Nuh, nyoe pat tamita lhée droe trok aneuk dara. Geukheun lé Nabi Nuh, ka beurangkat lé ka woe awak kah singoh ka gisa teuma dua uroe lheueh nyan. Geutamong Nabi Nuh u dalam geukalon keu aneuk dara cukôp lagak-lagak peuet droe hi mandum aneuk geuh nyan. Nyang aneh neutanyong lé Nabi Nuh, "Hai awak kah soe ilée? Nyang toh nyang nyoe aneuk lôn?" Ban peuet yue. "Kamoe nyoe ya Nabi Allah Nuh aneuk droeneuh bandum." Kon ka mumang geuh Nabi Nuh toh aneuk droe geuh. Ka keuh dudoe geucak Nabi Nuh geukalon, gobnyan na guda saboh, geukalon trok guda hana lé. Keuleudée na saboh, mie na saboh. Hana lé meusaboh, meubayang laju Nabi Nuh, sang nyang keu nyoe ka geupeujeuet lé Allah keu ureuëng inong bunoe. Nyang keujeuet bunoe, sifeuet ureuëng inong na lhée kri. Ureuëng inong na lagée sikap-sikap guda. Nyoe neupeurasa droeneuh nyang ka lheueh-lheueh neumeukawen, ureuëng inong meunyoe salah bacut iseumeutrom ka na. Na tom. Meunan ka beungéh bacut ihigrak aju baki ateueh ureuëng agam phum ipeuduek nyan rasa keumah ma neupeuhai keu. Nyan berarti nyan guda jameun hana pih maté. Ya, ya, tajameun. Na lom sifeuet ureuëng inong kon meuing-ing, meuing-ing nyan, buet maké sabe, nyang berarti keuleudée. Hana habéh maté. Na sifeuet mi tabiat nyang cukôp brok, neuteuoh mi, mi seubée ék tabiat mi, walaupun itoh ék di ateueh keramik teutap ikeureuh, na tom kalon ka? Ateueh keramik peue takeureuh, kon habéh ukée tapi ikeureuh. Maka keunan tabiat ureuëng inong nyang seumeungeut ka? Nyang berarti nyan wali mi jameun hana habéh meuninggai. Nyan jeuet neupeurasa neukalon neukeudroe. Muphom laju Nabi Nuh, oh, berarti nyoe nyang ka neulaku lé Allah nyoe, binatang bunoe ka neupeujeuet keupada ureuëng inong. Dudoe dua droe ureuëng nyan jibalek teuma dua droe peuet droe tukang bunoe. Ikalon peuet droe dara nyoe ka geupeukawen ju ngon peuet droe dara nyoe. Hana geuteuoh lé tukang nyoe pakriban cara tapeugöt bot. Kheun Jibril, "Bék gabuk gata Nuh lôn peurunoe uroe nyoe, taplah papeuen 4000 ôn." Geubeudôh Nabi Nuh neuplah papeuen 4000 ôn, bak papeuen nyan meutuléh bandum nan nabi, nan anbiya dan meutuléh inan. 4000 ôn papeuen sinan. Geupasang lah. Kiban cara tapeugöt Jibril, peugöt lagée dada manok. Nyang keujeuet bot ka lagée dada manok. Ka nyan ka? Bot, nyoe lagée dada manok peue kon, neutanyong bak ureuëng nyang meujalo, nyang meubot nyan lagée dada manok jih nyan. Meunyoe neupakée dada manok asli keumah man laôt. Lagée dada manok jih han ngop. Geupeurunoe lé Jibril geupeugöt lah lagée dada manok. Keuneuk peugah peue batée óh lheueh neupeugöt kapai. Kawöm Nabi Nuh cukôp bateue ureuëng, cukôp brat klo kawöm Nabi Nuh. Sikrek malam nyoe neupéh papeuen lhée krek ilheueb. Kon bangsat maté. Geukheun lé Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, uroe nyoe ya Allah lôn peugöt kapai ya Allah, malam lôn peugöt, uroe jak lheueb papeuen lé kawöm, pakriban cara ya Allah?" "Oh, Nuh, meunyoe meunan masalah kon asée tamita saboh." "Keupeue asée ya Allah?" "Tayue jaga kapai nyang ka tapeulaku. Eunteuk kon meunyoe ka ijak ureuëng jak reuloh kapai ka na soe droe, nyang keujeuet asée tukang meudroe." Ka na soe jaga. Nabi Nuh neupeulara asée, neupeugah lam kitab Abi Jamarah halaman 41 sinan meunan meutuléh. Dan keistimewaan asée lom cukôp brat that ayeue asée neukalon nyang keujeuet bék beungéh neuh keu lé ureuëng jeuet keu asée. Iyup nyan neuceurita, neutuléh. Asée nyang peurtama meuadab jih ngon ureuëng po, ipeurunoe adab keu geutanyoe. Nyang keudua bak asée talqin, dipeurunoe iéleumé keu geutanyoe lé asée. Maka neupeugah sinan meunyoe na lampu saboh, nyoe eunteuk neuci tes. Lampu saboh, neucok lampu saboh neupeudong di ateueh ulée asée. Óh lheueh neupeudong lampu nyang hu nyan di ateueh ulée asée, neupeuduek makanan i sampéng asée. Nyan ateueh nama lampu mantong di ateueh ulée jih, han dipeurab bak makanan, han dipeutoe makanan. Amanah asèe, maka ureuëng uroe nyoe meunyoe tajok amanah, hana amanah, leubeh brok daripada asèe. Nyang ayeue asèe lom pat batée neuh, asèe watée jimeupake sabe droe, sabe-sabe adoe, hantom peureunah jikab bak takue, paleng-paleng igoe peuduek na neungieng. Na neungieng asèe meulhö. Cit nyan buet neuh. Neukalon asèe watée meulhö beuh. Ipeuduek igoe mantong bak takue ngon, tapi ngon hana meudarah. Meunyoe geutanyoe pane tambayang gob igoe-igoe gob keumah. Tapi asèe hana meunan, inoe ipeuduek sagai bacut ipeuduek. Dan nyang paleng hayeue asèe lom seuteuga-teuga makhluk bak meujaga geupeugah. Asèe payah that teungeut. Meunyoe brat that teungeut diusaha dibleuet, ibuka mata asèe. Geutanyoe teungoh tabeuet kon teungoh tabeuet tausaha beuteungeut. Nyan teungoh beuet geutanyoe, teuma ayeue geutanyoe cit ngon asèe. Nyan dub. Nyan keuleubihan teungku asèe. Maka ho ka trok lôn peugah bunoe ceurita Ashabul Kahfi nyan. Beudôh ureuëng nyan geubeurangkat ngon asèe geuduek lam guha. Bak watée geuduek lam guha nyan kheueh geuduek-duek geupajoh makanan, ka abéh makanan geukheun bak Tamlikha, Tamlikha tugaih bloe makanan. "Hai Tamlikha, uroe nyoe kamoe ka deuk beurangkat gata jak bloe makanan." Geubeurangkat Tamlikha geujak bloe makanan. Rupanya óh trok Tamlikha keudeh geubloe makanan troh bak punyueng Tamlikha bahwa Raja Daqyanus ka iwoe. Woe lom Tamlikha keunoe u gunong. Watée woe geupeugah lé Tamlikha sang ka keumah tanyoe pakon geutanyoe di Falyastaqyunis, raja ka iwoe. Ipeugah lé raja meunyoe geutanyoe han tameuiman keumah di poh man kiban cara. Peue pakriban cara keu bèk tateubiet-teubiet lam guha uroe nyoe tameudoa taseumayang bèk troh jih keunoe. Tapi na cuak lam kawan jak peugah bak raja. Jak sah bak raja hai. Lapan droe ureuëng nyang han tem meuiman lagée Tuhan geutanyoe meuiman lôn peugah bak gata hai raja na sideh lam gunong. Man kiban? Peue pakriban? Cok alat beurat keu raja, tajak doe gunong uroe nyoe, beukeumah yue maté lam gunong. Ibeurangkat raja jak doe gunong nyan. Tapi ngon teukeudi Allah 300 thon neupeuteungeut ureuëng nyan lam gunong hana jaga-jaga, dipike ka maté. Dipike lé Daqyanus ka meuninggai dalam, tapi hana. Ngon teukeudi Allah 300 thon neupeuteungeut. Nyan lam guha 300 thon neupeuteungeut lé Allah Taala. Maka didoe, óh lheueh didoe, nan ceurita. Rupanya lam rumoh raja na dua droe ureuëng nyang mantong meuiman keu Allah peulayan raja, tapi raja hana jiteupeue ata nyan. Dua droe ureuëng agam mantong meuiman keu Allah, tapi hana soe teupeue. Ituléh ceurita Ashabul Kahfi lam siôn keureutah. Peue ituléh soe nan Ashabul Kahfi nyan, peue agama, soe keuturonan, bandum geutuléh sinan. Geukheun lé dua droe ureuëng agam nyan, "Ya Allah, kamoe meulakée bak Droen, ya Allah, singoh bak saboh masa beuna sidroe ureuëng beulahé sidroe raja nyang adé. Beuna soe jak seutôt, ya Allah, Ashabul Kahfi nyoe singoh." Rupanya troh doa ureuëng nyan, 300 thon beurlalu, maté Raja Daqyanus beuseurta teuntra dan kaum-kaumnya. Aneh keujadian watée nyan, watée ka na raja nyang laén nyang beunama Baitarus, raja Islam, lahé raja Islam. Watée ka na raja Islam nyang beunama Baitarus, seubahagian ureuëng peucaya keu masalah kiamat, seubahagian hana patéh keu masalah kiamat. Kufor jeuet keu kafé, hana jimeuiman keu kiamat. Geukheun lé ureuëng agam, "Ya Allah, uroe nyoe neupeuleumah, ya Allah, bak kamoe tanda kiamat." Geulhom lé Allah lam até ureuëng agam nyan dijak kueh guha Ashabul Kahfi. Watée geubuka guha lhée droe, tujoh, lapan droe ureuëng nyan mantong, lapan droe ureuëng nyan ka neupeujaga lé Allah. Cahya muka cukup that lagak teukhém-khém ureuëng nyan. Rupanya óh watée ka teuha guha geukheun lé Falyastatyunis, geukheun bak Tamlikha, "Tamlikha, uroe nyoe ka deuk teuh jak bloe makanan beurangkat u kota." Geupike mantong lagée that. Geubeudôh Tamlikha geujak bloe makanan keudeh u kota. Teungoh geubloe-bloe makanan geuba thon, péng thon 60 mangkon han lagot. Hireuen ureuëng meukat, "Peue péng neuba droe nyoe, soe nyang ka jak peubloe lom péng model-model nyoe?" Nyoe ôn parang takheun ata keue ka isée likot, ata likot ka isée ukeue. Biasa ka aneuk miet tajok lagée ibabah brok ka péng. Kon keunan jok-jok péng ka aneuk miet ka? Nyoe péng barô hana jok lagée ibabah brok ka péng. Geutanyong lé Tamlikha, "Boh ka, pakon han katueng péng nyoe? Peue jeuet pakri meutueng péng nyoe? Nyoe péng nyoe 300 thon nyang ka u likot ka péng nyoe, pakriban tameubloe ngon péng nyoe?" Man droen pat asai. Hai lôn sinoe ku-udeb jameun. Ka treb that droeneuh nyoe. Nyoe ka keurajeuen Baitarus. Teuhah babah Tamlikha. Geuceurita bak ureuëng nyan, kamoe nyoe ureuëng nyang udeb lam guha na lapan droe kamoe muplung bak raja nyang zalem. Oh, meunan teuhah babah. Oh, meunyoe ka meunan tapeugah ureuëng nyoe tajak bak raja. Jak bak Raja Baitarus. Iceurita bak Baitarus meunan bahwa awaknyan 300 thon teungeut uroe nyoe Allah ka neupeudeb teuma kamoe. Teuhah babah Raja Baitarus beuseureuta kawöm nyang laén, geukheun lé Baitarus, "Hai keu nyan! Uroe nyoe bék kapeugah han kameuiman keu uroe kiamat nyang ka ngieng," kheun Baitarus. 300 thon geupeumaté lé Allah, uroe nyoe neupeudeb teuma lé Allah Taala. Saboh bukti bahwa hikmahnya keuneuk peuleumah lé Allah bahwa na udeb óh lheueh maté, na kiamat neubangket teuma. Maka kheun raja, "Meunoe mantong kan dua droe meuntroe ci jak keudeh u guha sigoe, ci jak kalon na tujoh droe ureuëng teuk." Geubeurangkat dua droe meuntroe nyan jak kalon, teunyata memang na. Dudoe telepon keudeh takheun laju bak raja, kan troh raja keunan geuceuramah lé raja lam gunong. Teungoh geudong-dong kan teungoh geuceuramah geupeugah, beutôi berarti na uroe kiamat. Teungoh peugah-peugah haba geubeudôh Ashabul Kahfi lapan droe nyoe geujak éh teuma bak teumpat éh, ngon teukeudi Allah geupeumeuninggai lé Allah. Geutôb deungon peue kheun nyan deungon tutupan nyang cukup gét. Geutuléh sinan ngon tinta méuh. Rupanya watée geuéh malam geumeulumpoe lé Baitarus, geukheun lé ureuëng-ureuëng Ashabul Kahfi nyan, "Hai Raja Baitarus, kamoe nyoe lôn peugah bak gata, kamoe neupeulaku lé Allah kon daripada méuh, kon daripada pirak. Uroe nyoe bék neupeuduek ateueh kubu kamoe, bék neutuléh ateueh kubu kamoe ngon tinta méuh. Kamoe jeuet dari tanoh," kheun ureuëng nyan, neupuwoe keu tanoh lé Allah Taala. Maka geubaleklah, hana lé neupakée tinta méuh bak kubu ureuëng nyan, hingga dudoe geudoe gunong nyan geubangon saboh meuseujid sinan. Pakon? Kareuna memang nyan aulia Allah. Maka hikmah nyang paleng rayeuk lôn peugah, lôn peurunoe droeneuh malam nyoe neudeungoe. Hikmah nyang paleng rayeuk apabila nan Ashabul Kahfi nyan neucok meunyoe na teumeutông, neucok pulpen sikrek watée na teumeutông bék na he peumadam keubakaran keumah, peumadam keubakaran jiôh keudeh ija. Neucok ija sikrek, neutuléh bak nan ija nyan lapan droe nan Ashabul Kahfi. Óh lheueh neutuléh, neutuléh sinan neupeugah hikmah jih lam tafsir Jalalain, meuhana salah lôn tuan. Neutuléh lapan droe ureuëng nyan bak ija neutuléh, neutuléh nan. Óh lheueh neutuléh neutiek lam apui nyang tutong, maka geupeugah apui nyan insya Allah akan maté. Maté apui ngon gara-gara na nan ureuëng nyan. Ureuëng droeneuh nyang meukat-meukat bak keudè nyang kayém that jibongkar keudè ngon lé pancuri, pancuri ka teuoh ata jih, carông that bongkar keudè. Nyan kan neuboh nan Ashabul Kahfi lam keudè, maka geupeugah hai tamong pancuri, ata keudè cok na tinggai péng-péng griek dua nyoe. Tingat isi keu droeneuh han susah that. Nya. Maka geupeugah lom nyoe nan Ashabul Kahfi nyan na aneuk miet, aneuk miet i rumoh kon nyang galak-galak mo ka. Cukôp teugai mo, meujan droe-droe teupiah taki nyang geupeugah geuyue tuléh nan Ashabul Kahfi nyan geuilhat bak ayôn geuilhat. Neulhat nan Ashabul Kahfi bak ayôn han dimo aneuk miet gadôh Ummu Sibyan. Ummu Sibyan sidroe iblih inong nyang diganggu aneuk miet, dimo aneuk miet. Nyan nan ureuëng nyan neutuléh. Nyoe biet ka lheueh neutuléh nan ureuëng nyan mantong imo, berarti mangen. Bék neumeusalah nan Ashabul Kahfi, ka lheueh kupeubuet Teungku, tapi mantong ikli. Nyan berarti kon salah nan ureuëng nyan, meuangen aneuk miet. Meunyoe droeneuh mantong neubi susu, neupajoh boh keumudée watée uroe han mangen aneuk miet. Nyan meusurah ureuëng inong ka. Nyan hikmah paleng rayeuk. Keu peunyakét suum jeuet cit nan Ashabul Kahfi nyan. Maka peue jeuet tacok hikmah uroe nyoe keu aneuk-aneuk muda? Ureuëng nyan ureuëng peutheun agama, geumabéh geupeutheun agama. Uroe nyoe aneuk muda nyang lôn peugah, kadang hana geutanyoe taát mandum sinoe. Ék tatem peutheun agama uroe nyoe aneuk muda tameurô darah bak agama. Gata uroe nyoe aneuk muda nyang na deungoe bak malam nyoe, muda-muda singoh gata akan tuha jeuet keupada sidroe peumimpin. Bék jeuet keu peumimpin paléh lôn peugah. Bék jeuet keu aneuk muda nyang teuga that pajoh sabé uroe nyoe, aneuk muda gampông tanyoe taát mandum. Hana nyoe gampông laén sabé, neumita sabé-sabé biasa bak keudè kan, neumita boh limeng dua boh neupéh sabé nyan pajoh. Peue that neukarat sabé jih. Aneuk muda nyang teuga-teuga sabé gadôh otak sensor, han patéh neutanyong bak dokto uroe nyoe. Gadôh otak sensor, utak na dua, na utak rayeuk, na utak ubeuet. Utak ubeuet hana jisimiké lé, mama jitipak. Lalée bak sabé uroe nyoe. Han seunang neukalon soe mantong nyang meusabé, cuntoh lôn peugah, teuga that jimeusabé seuhingga na toko bebe raya u sapo uroe nyoe. Na sabé gara-gara jeuet keu toke sabé. Cukôp le useuha nyang laén dum ngon péng hareuem. Ibi keu peurumoh, dibi keu aneuk, ibadat hana jih, ata keudi ibadat ngon péng hareuem meuseudeukah. Uroe nyoe pane sabe nyang lôn tanyong bak aneuk muda, kan dipo lé ureuëng nyang bang-bang nyang pungo teungku dari Aceh, Aceh Timu. Han dipo teungku rot peulabohan Sabang keumah itimbak lé polisi. Dipo rot bot, saboh bot ipo, maté-matian dibela lam bot nyan pakriban cara beulewat keunoe u Aceh. Meupungo trok dum aneuk ureuëng Aceh gara-gara sabe. Mumang aneuk ureuëng Aceh ngon sabab sabe dum uroe nyoe. Gampông tanyoe kadang hana lôn peugah gampông gob, sehingga tapakat beuet kadang han item beuet ureuëng. Teungku geutanyoe, gurée geutanyoe ubé raya sinoe, meunyoe lam lasah kadang beu-o neubeuet, pakon beu-o, malée neuayah na ayah kadang neujeuet neumanyong. Neupakat gurée geutanyoe nyang ku simalam tabeuet geutanyoe aneuk muda. Pakon han? Bak gampông tanyoe na jak beuet aneuk muda. Ah, nyoe lôn peugah keu gob. Nyoe gampông tanyoe yakin that lôn kalon, walaupun sa dua kan, pokok jih kana perwakilan. Gurée ubé raya mantong geutem nyoe gurée geutanyoe neupakat simalam ho aneuk muda. Walaupun ka ramé beurokon neujak, neupakat simalam nyoe teungku kamoe bék malée meuh ureuëng tuha, han meujeuet teumanyong eunteuk, apalagi masalah meukoin kan malée meuh. Idroeneuh nyang meusapat ngon yah malée neuh bak ibadat, nyang jeuet meusapat ngon yah neuweng cit bak keudè bak u sibak. Oh, na salah peugah. That na teuh. Salah-salah peugah hana, bak u sibak taat lôn kalon. Meunan lhôi tôb keudè, teuma ureuëng dalam. Nyang ka nyan. Jinoe nyang aneh aneuk muda geutanyoe teungku malée ngon yah bak teumpat ibadat, meunan tong yah bak dang jamaah dikalon jiwoe yah sampéng. Ithée hai dang meuneh yah malée. Bak keudè simalam beungoh ngon yah iduek iweng cip. Ka agam weng likah sigoe, iweng laneuk. Peue yah ka ipok ka, alhamdulillah keu yah. Cok keubon. Nyan na jeuet keu muda deungon muda kacam jak angén gata takheun. Uroe nyoe neupajoh sabe masa muda-muda, neuingat singoh droeneuh neumeukawen na aneuk. Na aneuk engkau aneuk sabe. Pikeran aneuk lagée pikeran sabe, pakon sabab neupajoh makanan péng-péng sabe uroe nyoe. Han neupatéh neupareksa uroe nyoe diba sabe idéh rot dhé. Kon rot jalur nyang ka biasa, geutanyoe rot Sabang rot noe tajak, meunyoe rot Sabang iba keu Mahma trok meuda Aceh ka idrop. Nyoe gata takheun ka iba u dayah keunan u Kaju. Aléh pat dayah hôi na lôn na kupat. Han jeuet ba keudéh rot Aceh Timu kadang ipeulewat rot dhé. Dima abéh dikayôh. Keupeue? Nget le péng, tujuan nget le péng. Keupeue teuma watée le péng hom, pokok jih le péng. Keupeue teuma na balang keubu ka hana. Uroe nyoe darah nyang na bak tuboh aneuk muda, korbankan teunaga dan darah untuk agama uroe nyoe. Aliran sesat ditamong u gampông uroe nyoe, tugaih aneuk muda kamoe tuha ilée. Meudroh-droh sagai, meunyoe ka patéh lewat droe muda ka keu patéh. Tinggai peugah sagai bak kamoe aneuk muda, ka takat, beudôh aneuk muda takat. Meunyoe bak poh ureuëng beuzina peugah aneuk muda, dah jih nyang bucit. Ka takat bum deukat, janjang ngon droe roh mupoh bak kawan ramé. Lam gampông meuzina aneuk gob tapoh aneuk agam muda laén, nyang aneh lam gampông droe meuzina taiem. Di gampông tanyoe hana beureuséh lôn kalon, gleh, putéh. Nyoe gampông laén lôn peugah, bék beungéh neukeulông teuk. Meuzina, zina teuhoreumat, meunan jeuet keu buet. Gob talét. Ha, aneuk muda uroe nyoe. Beudôh jaga gampông hai adoe meutuwah uroe nyoe. Gata nyang jaga gampông uroe nyoe, tabeuet hai aneuk muda, hana payah uroe nyoe bak pamflet tatuléh, "Dilarang masuk rentenir." Meunyoe masuk, habéh teku, hana payah. Pakon, neubeuet mantong ata nyan, ka neutem beuet hana payah neutuléh lé ata nyan. Hanjeuet tamong lé awak meuzina u Kling Meuria. Hanjeuet lé tamong ureuëng pajoh sabe keunoe u Kling Meuria. Nyan hana peue neutuléh, nyoe droeneuh tem jak beuet. Tapi hana inoe. Di gampông gob, teutap nyang payah u kayét, keumah ma eunteuk meunan. Hai nyoe. Maka keutugaih teungku bak ureuëng tuha, gampông lôn na cit keujadian meunan kan, geukheun lé Teungku Imum. Peue geukheun batée Teungku Imum? Uroe nyoe kan ipubloe sabe ikeue kée keu Teungku Imum, hana iboh nyum kée bacut. Nyang tamong aneuk agam laén keunoe jak bloe sabe, dikeue iboh nyum geukheun lé Teungku Imum, nyan daerah lôn teujadi. Geukheun lé Teungku Imum tapeugöt pamflet, geukheun lé keuchik tapeugöt pamflet uroe nyoe. Aneuk agam laén bèk tamong keunoe, aneuk muda laén jak peubloe sabé gampông geutanyoe, keumah tatipak ih. Kiban na pakat, geukheun lé keuchik, cék nyoe. Ikei uroe nyoe hareuem kupajoh gaji. Nyang keu keuchik, nyang daerah jih. Uroe nyoe hareuem kupajoh gaji, beuka teupeue nyang geukheun lé keuchik. Pakon jeuet ka hareuem, hana kuteugah sabé uroe nyoe. Nyan geukheun lé bak keuchik. Bak keuchik geutanyoe hana payah kheun pakon, kareuna hana keujadian meunan. Keuchik geutanyoe reman. Geuma abéh keuchik geutanyoe. Lôn tuoh that keuchik geutanyoe. Ureueng tem meulhö nyan. Ka neupike pakriban. Kamoe paih dua. Ha. Nyoe. Keumpah kamoe dua kan kalon kan? Teuhab-teuhab mandua meu. Kan nangi kan? Geuceurita bak lôn ureueng nyan kiban Teungku ék paih bak droen nyang keu daerah lôn idéh. Paih neupeugöt pamflet keudéh meuhai patéh. Aneuk agam laén, aneuk muda laén meutamong gampông tanyoe peubloe sabé uroe nyoe kon bak aneuk muda gampông droe teuh talét. Tayue lét bak aneuk muda gampông droe. Aneuk muda Teungku kon item lét Teungku, nyang hék aneuk muda jak bloe lé jih, pane item lét teuma hana barang teuh. Kon muda pungo nyan. Nyang muda daerah jih muda pungo, daerah geutanyoe teuhat mandum lôn kalon hana nyang pungo meusaboh. Paih mandum. Hana nyang peurukon nyang payah ba musakét meusaboh. Hayu mandum aneuk muda geutanyoe. Maka uroe nyoe peusan lôn keuhai adoe meutuwah nyang muda-muda gata mantong uroe nyoe. Bèk that tapeuturot aneuk muda chip nyan uroe nyoe. Walaupun sinoe hana, kadang-kadang trok na nyang hawa keuneuk meu'en ka hana meu'en lé. Nyang aneh poh 3 malam geubeurangkat geuwoe beungoh. Seumayang suboh tan, nyang aneh that peue watèe toe-toe seumayang suboh geumeungon, sang nyoe kadak-kadak seumayang suboh taéh ha. Watèe ka seumayang suboh pakai éh kan beungoh. Meunyoe kon wéng chip, watèe ka toe seumayang suboh jak taéh ha. Aneuk muda jameun thon-thon 80, 90 bak meulasah geuéh neutanyong bak nyang tuha-tuha, neupatéh peue nyan. Bak meulasah geuéh nyan yah na rhah-rhah bèe wangi, wallahu a'lam, cukôp khém bèe ka. Ija sikrak bak daku. Na tika brok saboh, ka meupijet inan neuteu'oh pijet ka. Bi pun pijet seudeukah hai kheun bak ngon. Bèe subhanallah meulasah, man, wali ngon pun geubeue. Tapi hana isé aneuk muda diéh inan lam lasah, watèe beungoh hana payah beugö. Hana trok keu imum, iya dan lé jih. Teuma lam gampông lôn toe-toe glé mantong inoe, kareuna memang mantong le meulasah, meulasah papeuen mantong peugöt ramé mantong aneuk muda éh inan. Watèe malam aleuh muda laén ka lheueh tarek lagu masalah seumayang, beungoh tai seumayang. Kon mumang aneuk muda. Di meulagu bak meulasah masalah seumayang. Iyue seumayang, meunyoe hana taseumayang, peugah roh neuraka, iyue watèe beungoh ka tai seumayang. Di meulagu beutaan keu mak watèe malam. Iwoe rumoh itipak mak. Nyang keu nyan buet aneuk muda. Geuéh aneuk muda jameun bak meulasah aleuh muda laén kan peugöt kaca ijo. Nyang tugaih nyang kira-kira han jeuet Quran ka keuh ikah tugaih peuseu'um ie, jak peuseu'um ie jih peugöt kupi nyan tugaih sagai jih. Nyang jeuet-jeuet muda laén kadang lôn han jeuet Quran, teuma muda laén jeuet geuhafai nyang bèk teunyok sagai. Teunyok keu na meunan han jeuet Quran. Ha, nyang bèk teunyok, oh, alhamdulillah rabbil alamin, watèe geuteunyok bak kulhu. Kon cukôp bangai teuka. Lagèe ureueng inong bak lôn buet geupeugah pakat meurunoe doa seumayang, kiban ku takheun ramé-ramé, lôn peugah meunyoe kheun ramé-ramé bandum jeuet. Pakat kheun ramé-ramé, tapeudong sidroe tinggai teungku. Nyang bèk sidroe tapeudong tinggai teungku sinan. Maka lôn peugah uroe nyoe keu aneuk muda gata harapan aneuk singoh, harapan bansa gata hai aneuk muda. Tajaga agama uroe nyoe. Darah gata taroe bak agama uroe nyoe na aliran sesat tugaih gata. Kamoe sagai meudroh sagai likot. Nyan beutadeungoe. Memang na, teuma hana. Hana meunan. Aneuk muda geutanyoe ureueng jaga agama mandum. Boh ka kai 11.30 na leupi neuh. Hah? Ilôn ka leupi. Bu ék-ék neudeungoe lom. Ha. Nyan hai aneuk muda meutuwah, peutheun agama uroe nyoe aneuk muda. Peutimang agama, gata kheueh nyang mat agama uroe nyoe hana laén. Lôn singoh meuninggai, lôn ka lôn woe keunoe. Gurée geutanyoe meuninggai, teungku-teungku meuninggai singoh, soe lom dong ikeue. Gata meunyoe nyang dong ukeue singoh hana ureueng nyang laén, kamoe hana lé meuwoe bak Allah. Nyoe meunan hanco singoh agama geutanyoe nyang na lam gampông nyoe. Maka lewat tapeuingat Maulud keuh takeunang jasa Nabi nyang ka geubi keu geutanyoe, tapeutheun agama. Nyan bèk hana tapeugah Maulud bacut, 11.30 ka. Pakon uroe nyoe tapeuingat Maulud, lôn meulayeue ju inan bèk teulat that. Sabab ureueng lôn kalon 3 krek treuk. 3 krek teungoh teuk. Nabi neukheun lam saboh ayat, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim," kheun Allah. Ka lôn bi nikmat, kheun Allah, keu ureueng mukmin watèe lôn peulahé sidroe nabi daripada golongan manusia, nyang nikmat nyang paleng rayeuk. Geuyue syukur lé Nabi bak geutanyoe teuhadab nikmat nyan, kareuna nyang syukur nikmat peurtama sakali adalah droe geuh Nabi. Nyang peugöt Maulud phon Nabi beuneuteupeu uroe nyoe. Nabi neupuasa bak uroe Senin, maka geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon droen neupuasa uroe Senin?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Hadza yaumun wulidtu fihi." Nyoe kheueh uroe neupeulahé lôn lé Allah. Nyan neupeugah lam kitab Sahih Muslim. Allah neupeulahé lôn, maka uroe nyoe lôn syukur nikmat Allah. Lôn peugöt Maulud keu Nabi ngon jalan neupuasa. Uroe nyoe geutanyoe peugöt Maulud meuruôh reuah dari bunoe, dari baroe phon. Mudah-mudahan ruôh nyang ka teujoh bak tuboh droeneuh beuneupeujeuet lé Allah keu malaikat, neulakée amphon bak Allah Taala keu droeneuh mulai uroe nyoe sampoe uroe kiamat. Meunan mudah-mudahan. Keupeue tapeugöt Maulud? Taingat, takeunang geutanyoe seujarah Nabi. Taingat pakriban jalan lahé Nabi geutanyoe. Neupeugah teungku lam saboh kitab neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. Peue neutuléh batée neuh sinan. Nabi geutanyoe lahé kon rot jalan biasa. Nyoe bék salah-salah deungoe beupah, nyoe bék salah iktikeuet. Nabi geutanyoe lahé kon rot jalan biasa, rot teubiet aneuëk geutanyoe biasa. Tapi lahé Nabi neupeugah di antara pusat dan di antara rot jalan biasa. Pat cit lahé Nabi? Antara pusat dan rot jalan nyang biasa. Rot toh cit lahé Nabi? Nyang keu rot antara pusat dan keumaluan. Rot nan lahé Nabi. Tapi kon ngon operasi sesar, kon rot tingkap, lagée nyoe rot tingkap. Nyoe kon. Nyang dub geupeugah istimewa that neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani. Nyan lahé Nabi di kota Meukah, wafeuet idéh di Madinah. 2 buleuen umu Nabi lam kandongan, meuninggai ayah geuh. Bak saboh uroe neukheun lé Abdul Muttalib bak Abdullah, "Abdullah, gata nyoe aneuëk meutuwah ka rayeuk gata. Uroe nyoe aneuëk meutuwah bék lé gata duek bak rumoh, gata jak mita raseuki keudéh aneuëk meutuwah, lôn bi modal bacut." "Ho lôn jak mita raseuki, Ayah?" "Tabeurangkat gata keudéh u nanggroe Meukah, u nanggroe Madinah, tajak meuniaga keudéh u Syam." Dudoe beurangkatlah Abdullah jak meukat keudéh u nanggroe Syam. Nyang aneh, watée trok Abdullah keudéh, rupanya Abdullah keunong peunyakét su'um. Troh lah beurita bak Aminah, neupeugah bak Aminah bahwa Abdullah ka sakét, ka meuninggai sidéh. Muprob teujoh ie mata Aminah. Pakon? Sabab aneuëk lam kandongan 2 buleuen tapi lakoe ka meuninggai. Pakon teuingat that Aminah batée neuh keu Abdullah, hai mak? Kareuna memang Abdullah nyoe ureuëng cukup seutia keu peurumoh. Geutanyoe na lakoe nyang seutia keu peurumoh, idroeneuh ka lheueh meukawen, na tom peureunah geutem ayôn aneuëk neuh lé lakoe? Neujaweueb, na, na. Ha? Meunyoe na dua boh ngon peue geuayôn, ngon aki saboh. Ha? Oh, ladôm uroe agam meunyoe na dua boh ngon aki saboh, tapreh-preh aneuëk miet lam paya rhot. Cit ka meunan uroe agam. Bak maneuëk galak saban-saban, watée tayôn beu-o geuh. Teungoh geumé-mé toh ék aneuëk miet, itoh ék aneuëk miet geuba yue peurumoh. Ék ka itoh nyoe urusan kah. Nyoe hana itoh ék geumé aju-aju, watée itoh ék urusan mai. Nyan ureuëng agam. Maka Abdullah, maka Aminah teuingat that keu Abdullah. Pakon? Kareuna jasa Abdullah. Sayang that Abdullah keu Aminah. Nyang aneh keujadian masa 2 buleuen nyan lam kandongan, mak Nabi geumeulempoh. Nyan neudeungoe kiban lumpoe mak Nabi. Bak watée umu 2 buleuen lam kandongan ka lheueh meuninggai Abdullah, mak Nabi geumeulempoe watée nyan. Na saboh suara geukheun lam suara nyan, "Aminah, uroe nyoe Aminah lôn peugah bak gata, gata bék susah Aminah beuh, bék gundah uroe nyoe Aminah. Aneuëk nyang na lam kandongan gata, beuyakinlah Aminah nyan kheueh pang ulée sigala rasul. Bék seudeh gata Aminah. Bék weueh até Aminah. Dikala aneuëk nyoe singoh ka lahé, taboh nan Aminah deungon nama Muhammad. Eunteuk Aminah watée jaga aneuëk nyoe lôn peugah bak gata, na saboh nazam nyang meutuléh taikat bak keuieng aneuëk nyan. Maka na saboh nazam sinan meutuléh, neupeugah lam kitab, peue kitab ka tuwoe lôn, lam kitab Nawadir meutuléh sinan saboh lagu, saboh syair meutuléh sinan. Peue syair meutuléh? Lôn ka tuwoe. Meutuléh saboh syair sinan. A'idzuhu bil wahid. A'idzuhu bil wahid min syarri kulli hasid, nyan meutuléh inan. A'idzuhu bil wahid min kulli syarri hasid wa kulli syaitanin rajim, wa kulli jinnin marid, ya'khudhu bil marasid fi turuqil mawarid. Nyan meutuléh, rupanya watée jaga Aminah na sikrek papeuen beusampéng ulée Aminah, atra nyan meutuléh. Neucok lé Aminah papeuen nyan neutuléh laén lam siôn keureutah, neuikat bak keuieng daripada Muhammad. Nyan neuikat bak keuieng Muhammad sehingga aneuëk miet han ganggu lé Iblih. Aneuëk miet geujaga lé Allah han keunong hasut. Nyan dub keuleubihan daripada Muhammad. Dikala Nabi ka lahé geukheun, uroe nyoe Muhammad ka lahé, maka tugaih bak gata meunyoe tacok Muhammad uroe nyoe tapeuturi bak makhluk nyang na bak tujoh lapéh langét, tapeuturi Muhammad nyang na bak makhluk tujoh lapéh bumoe. Nyan geuyue peuturi Nabi geutanyoe bak makhluk nyang na bak tujoh lapéh langét dan tujoh lapéh bumoe. Ngat dituri Muhammad. Geubeudôh lah Abdul Muthalib geucok Muhammad, geuba Muhammad, geupeuturi bak bandum makhluk, dub nan keuleubihan Muhammad. Dikala Nabi geutanyoe ka lahé, rupanya bak umu 9 buleuen, meunyoe hana salah lôn tuan, Nabi ka lahé. Geucok lah Nabi geutanyoe geubi susu lé mak geuh lé Aminah kadar 3 uroe. Alheueh geubi susu 3 uroe lé Aminah, geubi susu lé Suwaibah Aslamiyah kadar 4 uroe. Dudoe geuba lah Nabi geutanyoe keudeh u duson-duson geubi susu lé Halimatus Sa'diyah. Hana soe tem bi susu mak meutuwah Nabi geutanyoe. Rupanya hikmah rayeuk. Nyan dideungoe, hikmah cukôp rayeuk pakon hana soe bi susu. Allah, geuteukeudi Allah, han neubi susu teungku. Han geubi jok susu beurangkasoe, han geupeuab susu beurangkasoe. Soe neuh nyang keu bak Halimatus Sa'diyah? Halimatus Sa'diyah hana susu siblah, meu'ah tapeugah. Beuliau nyan hana susu siblah geuh. Tapi ngon wab geupeujab babah Nabi geutanyoe, ibeudôh teuma susu siblah. Geupeugah bak lakoe sampéng bak Bang Hari, "Bang, ka ibeudôh lom siblah treuk nyan." Nyan hikmah pakon mukjizat Nabi geutanyoe. Dudoe umu 4 thon ka udeb sajan Halimatus Sa'diyah geupulang teuma bak Aminah. Neukheun bak Ummul Aiman, "Ummul Aiman, uroe nyoe tacok teuma Muhammad tapulang teuma keudeh bak Aminah, tapeugah lôn lakée meu'ah pat na keusalahan lôn tuan." Rupanya neuba teuma bak Aminah, neupeugah lagée nyan, peureukeuen amanah daripada Halimatus Sa'diyah. Peue neupeugah bahwa Halimatus Sa'diyah neulakée meu'ah di ateueh keukurangan nyang ka lheueh neupeulihara Muhammad. Neukheun lé Aminah, "Hana salah gata, hana salah Halimatus Sa'diyah, gét that neujaga Muhammad." Rupanya umu Nabi geutanyoe 4 thon udeb sajan mak. Dudoe ka 6 thon umu Nabi geutanyoe geukheun bak saboh uroe, "Muhammad, gata Muhammad ka rayeuk aneuk meutuwah. Uroe nyoe umu gata aneuk ka na 6 thon. Geutanyoe na syara sideh di nanggroe Madinah, uroe nyoe takunjong syara." Maka geubeurangkat geujak kunjong syara ideh nyang na di nanggroe Madinah. Watée geuwoe dari nanggroe Madinah, inan kheueh sakét mak Nabi meuninggai sehingga neukubu sinan di Ma'la. Inan neukubu di Ma'la. Ma'la saboh teumpat nyang neukubu Syekh Nawawi Al-Bantani. Adat di Arab, sithon ka lheueh geukubu geukueh teuma. Alheueh geukueh sithon geukubu Syekh Nawawi Al-Bantani, rupanya lagak that mantong jasad. Hana brok. Nyan dub keuleubehan Syekh Nawawi Al-Bantani. Sinan daerah Ma'la geukubu. Ideh di Meukah, di Arab ideh. Nyan dub keuleubehan Syekh Nawawi Al-Bantani. Padahai seucara adat tapike sithon hana trok sithon geuh, 7 uroe ka brok ureuëng lam kubu. Tapi Syekh Nawawi Al-Bantani hana brok geuh. Mantong lagée sot tuboh, mantong wangi tuboh, mantong utoh bandum jasad. Dub nan neubi keuleubehan lé Allah Subhanahu wa Taala. Umu Nabi geutanyoe kadar 8 thon udeb geuh sajan cit. Ka sajan cit geuh udeb watée nyan. 8 thon meuninggai cit barô udeb geuh sajan Abu Thalib watée nyan. Udeb sajan Abu Thalib, Abu Thalib gasien that ureuëng. Cukôp brat gasien Abu Thalib, tapi di saát neupeulihara Nabi geutanyoe jeuet keu kaya Abu Thalib, aneuëk leumo, aneuëk keubeue, aneuëk unta, gasa takheun ditoh tieb uroe. Pakon ngon wab mukjizat Nabi geutanyoe. Nyan dubnan neubi lé Allah Taala mukjizat Nabi. 25 thon umu Nabi geutanyoe geumeukawen ngon Khadijah. Sabab watée nyan teuingat lôn tuan, Khadijah geudeungoe beurita bahwa Muhammad nyoe carông that bak meukat. Boh ka kamat-mét neuh peue-peue tatôb aju keudeh. Eh? Ho ka ureuëng inong peutek woe keudeh. Eh? Pakai ban bèk droe. Tukang pakat woe tek woe keudeh. Ho ka trok haba lôn neuh gara-gara kukalon-kalon teuh ureuëng droeneuh. Hah? Umu 25 thon geumeukat hareuta Khadijah. Bahwa Khadijah geudeungoe di Meukah nyang beunama Muhammad cukôp carông bak meukat. Geukheun bak Maisarah, "Maisarah!" Maisarah ureuëng agam kon ureuëng inong, kon lagée Maisarah geutanyoe. Nyoe Maisarah ureuëng agam. "Lôn deungoe di Meukah na sidroe ureuëng nyang beunama Muhammad carông that di meukat, taciak seutôt sigoe keunoe." Maka dudoe neujaklah Nabi geutanyoe, ngon jiôh neukalon lé Khadijah, neukalon rupa Nabi geutanyoe putéh meujampu ngon mirah. Cukôp lagak Nabi geutanyoe masa lam donya. Ganteng that Nabi geutanyoe, ban trok keunan meurumpok Khadijah, neukheun lé Khadijah, "Gata Muhammad?" "Nyo." "Uroe nyoe lôn peugah bak gata kan, lôn na hareuta." "Teuma kiban kheun Muhammad?" "Hai peue kiban tameukat lé gata untuk tameuwa laba?" "Gét," kheun Nabi geutanyoe. Dudoe beurangkatlah Nabi geutanyoe geumeukat hareuta Khadijah ngon Maisarah. Watée woe Maisarah geutanyong bak Maisarah lé Khadijah, "Maisarah, gata ka tajak ngon Muhammad kan, ka tameukat lôn tanyong bak gata pakriban gata meukat ngon Muhammad?" "Oh man Khadijah, lôn peugah bak gata," kheun Maisarah, "aneh that keujadian lôn peugah bak gata. Watée lôn jak meukat ngon Muhammad beutateupeue lé gata, hai Khadijah, awan dipeuceue dipeurului Muhammad. Kon aneh that keujadian. Watée lôn meukat ngon Muhammad meunan guro barang Muhammad, habéh siat sagai Muhammad meukat, habéh barang. Pakon? Sabab hana meuhai meukat geutanyoe, barang meuhai lagu beuteuga meukat tabloe keudroe. Geutanyoe ureuëng Aceh keumanan kon tameukat beumeuhai, barang beuteuga lagu nyan han keumah, payah tabloe keudroe." Siat guro barang Nabi habéh bandum geuceurita bak Maisarah, bak Khadijah lé Maisarah meunan, hireuen Khadijah. Khadijah muphom, malém Khadijah ureuëng. Carông Khadijah muphom kitab-kitab nyang awai bahwa na tanda pada Muhammad Nabi akhé zameun. Meubayang yue Khadijah nyoe ka meurumpok boh iték bak sagoe teum. Geukheun jeuet Maisarah, "Maisarah." "Peue nan toke?" kheun Maisarah. "Tajak bak Muhammad tatanyong sigoe, item Muhammad meukawen ngon lôn?" Nyan di Khadijah geulakée meukawen ngon Muhammad. "Ilôn han kujeuet," kheun Maisarah. "Kutamah gaji droe." "Oh, nyoe meunan jeuet. Nyoe ka tamah gaji kujak inoe." Dudoe geujaklah Maisarah bak Muhammad, geutanyong bak Muhammad, "Muhammad, Khadijah geupeugah, kiban droe tapeugah malée-malée kuiroe." "Hai peue malée peugah ju, peue tamah gaji keu Nabi kon?" "Kujeuet." "Muhammad lakée meukawen ngon gata." "Oh, lakée meukawen ngon lôn. Oh, Khadijah lakée meukawen ngon gata, hai Muhammad." "Oh, lakée meukawen ngon lôn. Oh, hanjeuet lôn na po," kheun Nabi geutanyoe. Teukeujot Maisarah, "Gata na po, pakon ka tapeugah-peugah ka sabe tajak keu lôn?" kheun Maisarah. "Kon nyan lôn na po jak lakée keudeh bak Abu Thalib. Lôn nyoe aneuëk Abu Thalib jinoe, gobnyan nyang peulahra, ci jak lakée bak Abu Thalib. Meunyoe jeuet bak Abu Thalib hana peue, lôn tem meukawen ngon Khadijah." Maka dudoe geujak Maisarah sibagoe seunangké Maisarah geutanyoe jak meukawen keudeh. Ha, jak lakée keudeh bak Abu Thalib. Geutanyong bak Abu Thalib, "Khadijah reuncana keu lakée meukawen ngon Muhammad, ék neubi?" Geujaweueb lé Abu Thalib, "Pakon teuma hana masalah, teuma Muhammad item. Bak Muhammad ka jeuet, teuma bak droeneuh trok nyoe kiban ék jeuet. Hana peue, peukawen aju peue masalah, bak lôn ka jeuet. Hana masalah, nyan seunangké, teuma seunangké, nyoe na seunangké, ladôm seunangké daerah lôn kon tugaih peukawen jeuet keu seunangké, beuh simayam gobnyan inoe na. Hah? Lôn tanyong bak ureuëng agam na meunan. Na lakée meuh simayam, nyan seunangké pungo. Peureuté lakée meuh simayam, peukawen gob lakée meuh simayam, peue seunangké, na jeuet seunangké. Seuneubeuet na peukawen gob 10 droe, nyang ka na meuh 10 mayam, mita inong laén saboh. Ka jeuet seunangké, nyan seunangké mumang nyan. Nyan seunangké mumang nyang hana jeunamé nyang meukawen. Nyan dup. Keulebihan Nabi geutanyoe sehingga geumeukawen lé Khadijah umu 25 thon. Umu Nabi 53 thon maka neuhijrah keudeh u Madinah. Pakon batée neuhijrah u Madinah? Ngon wab Teungku geupeutimang Teungku han geulawan kaphé. Pat keujadian batée neuh nyan bak saboh rumoh teuingat lôn, cukup brat teuingat lôn saboh rumoh nyang na di Meukah, nyang beunama Darun Nadwah nyan deungoe upah. Darun Nadwah saboh rumoh ipakat poh Nabi geutanyoe. Soe-soe meusapat neuh inan. Nyang peurtama Abul Bukhtari, nyang peurtama Syaibah, nyang keudua Utbah, nyang keulhée Abul Bukhtari, nyang keupeuet As bin Wa'il, nyang keulimong Abu Jahai meusapat inan keuneuk poh Nabi geutanyoe. Inan iduek rapat bak Darun Nadwah. Inan iduek rapat. Keubeutulan keuneuk tamong lam Darun Nadwah meurumpok Iblih sidroe daripada nanggroe Najda, daripada nanggroe Najdi. Imat tungkat sakrek lé Iblih nyan. Ikeuneuk tamong lam rumoh dikheun lé Iblih, "Ho reuncana awak kah? Reuncana kamoe keuneuk poh Muhammad. Meunyoe keuneuk poh Muhammad kon, uroe nyoe ka pasi lôn sidroe. Bak lôn le that peundapat sabab eunteuk nyoe masalah poh Muhammad, eunteuk na peundapat cukup cemerlang bak lôn," kheun Syekh Najdi nyan. Dudoe ipeutamong Syekh Najdi nyan keunan lam Darun Nadwah, 'oh trok keunan ka keuh duek. Itanyong Teungku lé Abu Lahab, "Boh ka geutanyoe ka meusapat sinoe lôn tanyong uroe nyoe. Kiban na peundapat untuk tapoh Muhammad, ci tunyok jaroe sigoe." Seuôt Utbah watée nyan dikheun lé Utbah, "Hai, meunyoe uroe nyoe takeuneuk poh Muhammad kon lôn peugah bak gata meunyoe, Muhammad uroe nyoe bék tapoh Muhammad. Muhammad yakin bahwa na keumatian Allah daripada Tuhan Muhammad, ka diyakin bahwa bak saboh masa akan na maté." Tapreh, maté mantong Muhammad, bék tapoh lé geutanyoe. Ijaweueb lé Iblih, "Bangai kah nyoe nyan peundapat," kheun lé Iblih. "Ngeut that peundapat kah, pakriban tapreh maté Muhammad? Goh tapreh maté Muhammad, agama Islam ka udeb ka maju, keumah tipoh lé awak Islam. Broh peundapat kah, bangai that kah," kheun Iblih. Ah, boh ka soe lom na peundapat itanyong lé Iblih. Ci jaweueb sigoe soe na peundapat antara geutanyoe. Diseuôt Teungku, iseuôt di Utbah. Bak lôn kon na peundapat meunoe. Uroe nyoe Muhammad kon, kupeugah bék tapoh meudeh Muhammad. Tacok Muhammad, takurong Muhammad bak saboh rumoh uroe nyoe, tapeudeuk Muhammad beumaté deuk. Beumeuninggai Muhammad lam keuadaan deuk, iseuôt Iblih. Hai, Abu Talib na katuri kah? Ikheun lé Iblih, "Kuturi, keumah teuh Abu Talib nyan reman that ureuëng. Han keumah takurong Muhammad lam rumoh tapeudeuk, keumah ma teugeupoh lé Abu Talib. Han jeuet cok peundapat kah, bangai," kheun Iblih, "cukup ngeut peundapat kah." Oh, boh ka soe na laén peundapat, ci peugah sigoe kiban cara tapoh Muhammad. Iseuôt laju As bin Wa'il, ikheun lé jih meunoe, "Uroe nyoe meurencana tapoh Muhammad, tacok taloe, taikat Muhammad bak aki, taikat Muhammad bak jaroe, taikat eunteuk bak aki guda ngon iba plueng bék na lé kota Meukah biba keudeh beujiôh Muhammad." Ikheun lé Iblih, "Hai, Muhammad ureuëng cukup teuga beuh. Muhammad lagak that badan Muhammad. Meunyoe taloe dua krek nyan dua badan putôh taloe, tang ka teupeue kah Muhammad lagée nyan teunaga." Lôn peugah bak awak kah Muhammad carông that bak peugah haba, Muhammad paséh that bak meukalam. Kutakot tapuih Muhammad di Meukah eunteuk na ureuëng laén meuiman keu Muhammad keudeh u nanggroe nyang ka tapeuleueh Muhammad. Cukup ngeut kah jigisa awaknyan diprang geutanyoe eunteuk bangai that peundapat kah. Han jeuet tueng peundapat boh keudeh. Beungéh Iblih watée nyan. Maka ka seungab watée nyan, itanyong lé Iblih. Buka nyoe kuseuleuh geutanyoe kheun Iblih, soe lom nyang na peundapat ci tunyok jaroe, iseuôt laju Abu Jahal lam kon bak lôn na peundapat kiban bak kah. Uroe nyoe Muhammad kan tapoh Muhammad uroe nyoe bék geutanyoe poh, geutanyoe kon na limong teuh sinoe nyoe. Geutanyoe nyang na limong uroe nyoe kon takirém sidroe peumuda, kah sidroe hai As bin Wa'il, kah sidroe hai Utbah, Syaibah, Abu Jahal, kirém bandum, kirém keunoe bandum aneuëk muda geutanyoe tajok saboh sapo eunteuk alat peurang, taba peudeueng, taba panah tayue poh Muhammad. Eunteuk meujak keuluwarga Muhammad jak tuntut bak geutanyoe tabi hareuta bacut sapo. Kon ka glah geutanyoe ikheun lé Iblih, beutôi lagée kah peugah hai. Cok limong ilée sapo. Cit ka wali jih dua, peue han beutôi ma. Ngon idua, adoe ai dua han beutôi teuma peundapat. Ka beutôi lagée kah peugah hai jahai. Rupanya dudoe rahasia deuh bak Jibril, neujak Jibril neupeugah bak Muhammad, "Muhammad! Uroe nyoe Muhammad gata amanah Allah geuhijrah bék na lé sinan di kota Meukah, beurangkat keudeh u Madinah." "Pakon ya Jibril?" Nya geutanyoe kan? "Pakon Jibril?" "Uroe nyoe awak munafék kafé-kafé nyang na di Meukah jikeuneuk poh kah Muhammad, jikeuneuk poh gata Muhammad, bék lé gata Muhammad sinoe di Meukah hijrah keudeh u Madinah." Maka dudoe geubeurangkat Nabi keuneuk hijrah u Madinah, geupeudato di hadapan sahabat watée nyan. Peue geukheun bak sahabat, "Hai, uroe nyoe Allah geupeurintah bak lôn kon geuhijrah keudeh u kota Meukah, u kota Madinah. Teuma lôn tanyong antara gata meunyoe sinoe soe tem ikot lôn." Geusoe Abu Bakar, "Lôn ikot ya Rasulullah. Lôn, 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 Rasulullah, bék ureuëng laén. Bah lôn jak." Nyan nyang kheun Abu Bakar. "Bah lôn jak ya Rasulullah, bék ureuëng laén." Geuhabéh geupeugah haba Nabi ka geuseuôt Abu Bakar. Maka uroe nyoe ék ragu teuh kheun narit Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman kana rafiqi fil jannah, man anfaqa dirhaman fi maulidin nabi kana rafiqi fil jannah." Kheun Abu Bakar, "Soe mantong nyang peugét peurayaan Maulud Nabi, maka jih sajan lôn singoh na lam syeuruga." Kon hana ragu teuh uroe nyoe. Nyan ureuëng nyang kheun bék hana teupat. Han mungken geuseumeungeut Teungku Abu Bakar biet nan geuseuôt, "Lôn jak ya Rasulullah, lôn paki," kheun Nabi, "eunteuk na keuluwarga gata Abu Bakar. Meuninggai eunteuk Abu Bakar ipoh lé kaphé." Geujaweueb Abu Bakar, "Ya Rasulullah, geutanyoe cit meuninggai mandum ya Rasulullah, cuman saboh hawa lôn ya Rasulullah, lôn duek sajan droen, lôn kalon sabe wajah droen, adak pih meuninggai hana peue-peue." Dudoe neukheun peue neukheun di Rasulullah. Boh ka na soe ikot lôn keu Rasulullah uroe nyoe, maka lôn tanyong uroe nyoe. Soe na di antara geutanyoe nyang tem éh bak teumpat lôn éh, kheun Nabi. Geuhabéh geupeugah haba Nabi geutunyok Teungku Ali, "Lôn éh ya Rasulullah, lôn éh. Bah lôn éh bak teumpat droen ya Rasulullah." "Bék Ali, bék taéh gata," kheun Rasulullah, "meuninggai teuh ipoh lé kaphé." "Hana peue ya Rasulullah, lôn éh bak teumpat droen uroe nyoe ya Rasulullah." Geulakée éh Ali bak teumpat éh Rasulullah. Kon jak mita maté gata takheun Saidina Ali. Bak teumpat éh Nabi, seumeuntara Nabi keuneuk mita lé kaphé. Ék ragu teuh keu haba Saidina Ali uroe nyoe. Maka Saidina Ali neukheun, "Man azzama maulidan nabi faqad, man azzama maulidan nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, maka jih akan maté seulamat iman, nyan Ali nyang kheun. Ék ragu teuh uroe nyoe keu haba Ali. Meunyoe ragu bangai geutanyoe uroe nyoe, ngeut geutanyoe meunyoe ragu keu haba Saidina Ali. Teuma uroe nyoe tanyong lé ureuëng nyang bangai boh ka jeuet Teungku, ureuëng nyan na geupeugét mulod, han meurumpok peugét mulod ureuëng nyan. Tapi haba ureuëng nyan jeuet tamat kareuna memang na siôn tiket ureuëng nyan tamong lam syeuruga Allah, geujamin tamong lam syeuruga Allah. Han ragu teuh keu haba ureuëng nyan, ureuëng nyan ureuëng nyang ka teuntée tamong lam syeuruga Allah. Meunyoe lôn peugah jeuet uroe nyoe neuragu. Peureulée lôn keuneuk peugah dub nan Abu Bakar, dub nan Saidina Ali geuturi Rasulullah, maka han ragu teuh. Maka dudoe geukheun lé Rasulullah, "Uroe nyoe ka jeuet tabeurangkat di kota Meukah menuju Madinah. Bak teumpat éh lôn ka na geuéh Saidina Ali, seumeuntara nyang ikot lôn adalah Saidina Abu Bakar." Dudoe beurangkatlah Rasulullah. Sigohlom beurangkat nyan kan, ka troh Iblih keunan beuseureuta Abu Jahai dan Abu Lahab keunan, ka troh meunurot Utbah Syaibah, dilum dikalon Rasulullah, dikheun hai siat kalon Muhammad. Goh seumpat itamong lam rumoh ngon teukeudi Allah geubaca saboh ayat daripada surat Yasin, geusipruek anoe roh lam mata teungeut Iblih, paleng treb teungeut nyang keu ureuëng nyan Iblih, lé éh han teungeut jih. Iblih sabe Iblih, nyan nyang hana duek, nyang hana éh malam nyan wali Iblih nyan. Peureute poh 3 malam mantong wéng cit, nyang keu nyan adoe Iblih. Adoe a dua nyan. Iblih laju-laju, beungéh Iblih, teungeut Iblih watée nyan. Geubeurangkat Nabi ka jaga Iblih, watée jaga Iblih kon ipeugah awak sampéng, "Ma kheueh ka éh, pakon teungeut, ci jak kalon Muhammad na i rumoh. Ci jak kalon Muhammad na mantong i rumoh, dudoe jak, jak kalon Muhammad." Watée buka pintoe ka Ali éh bak teumpat éh Nabi Muhammad, itanyong bak Ali, "Pakon gata taéh bak teumpat Muhammad? Peue pasai gata uroe nyoe taéh bak teumpat éh Muhammad, beuh hawa teuka maté?" Geubeudôh Saidina Ali, geutumpang keuieng Saidina Ali, "Hai, peue kapeugah? Muhammad nyan lôn peugah bak talôn syara, Muhammad nyan yah tuan ilôn keumabéh uroe nyoe. Soe ceubeuh uroe nyoe? Ci maju keunoe," kheun Ali. Seungab Iblih hana bak peugah haba ngon Saidina Ali. Keumah ngon Saidina Ali. Hana bak peugah haba Iblih. "Hai bék meunan cit Ali, bék teumabéh that." "Peue bék mabéh keu Ali? Soe na ceubeuh, beudôh." "Hai kon meunan cit kamoe kon peureulée keu Muhammad. Hana kiban, tanyoe paih-paih beugét-gét. Meulôn tanyoe bak gata Ali, Muhammad ho ka ilée. Muhammad uroe nyoe ka geupeuék lé Allah u langét, ho, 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 lôn hana tahu Muhammad. Pokok jih lôn tugaih éh bak teumpat éh Muhammad uroe nyoe." "Teuma ho Muhammad?" "Hana kuteuho." Rupanya Muhammad neupeurintah lé Allah hijrah daripada kota Meukah menuju keudeh u Madinah. Nyan bak umu 53 thon dudoe, 10 thon Nabi geutanyoe di kota Madinah, Maka sinanlah wafeuet Nabi geutanyoe bak umu 63 thon. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasula." Watée neupeulahé Nabi nyan nikmat nyang paleng rayeuk, syukur nikmat nyan. Maka nikmat nyang paleng rayeuk lom neupeugah, "Yatlu 'alaihim ayatihi," neubaca lé Nabi Muhammad, neupeuturi tauhid lé Nabi Muhammad lam até geutanyoe, neupeuturi Allah, neupeuturi Nabi, jasa Nabi. Dak meudeh keumah teuh mandum hana taturi Allah, hana taturi Nabi uroe nyoe. Ngon wab Muhammad neupeuturi Allah, neupeuturi Nabi, maka geutanyoe ka aman teuh udeb lam donya. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Toh nikmat lom neupeugah lam ayat nyan nyang paleng rayeuk, "Wa yuzakkihim," neupeugleh até geutanyoe, geupeulihara amal geutanyoe. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Ka lheueh tapeubuet ibadat, maka tajaga ibadat, bék gadôh teuh pahala ibadat. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk, Nabi nyang peurunoe bak geutanyoe. "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah," neupeurunoe asoe-asoe nyang na lam Al-Qur'an, neupeurunoe iéleumé-iéleumé dum hadih Nabi, sehingga hana musöm mubacut agama bak geutanyoe ngon seubab ka lahé Nabi. Maka nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Mudah-mudahan beujeuet kheueh keu peungajaran nyang peureukeuen keu ulôn tuan dan keu ureuëng droeneueh nyang deungoe. Ya, malam pih ka jula kan? Ya, ka poh 12. Mudah-mudahan beujeuet keu iéleumé keu ulôn nyang peugah dan keu ureuëng droeneueh nyang deungoe. Nyan neuleueng jaroe tameudoa bacut teupeu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم رب اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولشيخنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل صلاتنا صلاة مقبولة، ولا تجعل صلاتنا صلاة مردودة. اللهم اجعل توبتنا توبة مقبولة، ولا تجعل توبتنا توبة مردودة. ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا واستجب دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Kadang na teupéh hati watée tapeugah haba, nyan kon ata tasengaja. Mudah-mudahan beurayeuk that meuáh dari ureuëng droeneueh keu ulôn tuan. Inoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.